Góðan daginn. Góðan dag, ágætu ráðstefnugestir. Matthildur heiti ég, Ásmundardóttir, og hef verið beðin að vera með fundarstjórn í dag. Ég er bæjarstjóri á Hornafirði. Við áttum nú nokkur erindi hér í gær frá mínu sveitarfélagi og ég held að það tengist á einhver fleiri erindi mínu svæði sem leiðir sér seinna í dag. Það er mjög áhugaverður dagur í gær og ég veist ekki að dagurinn í dag verið bara jafn skemmtilegur. Fyrsti gestur okkar í dag ætlar að tala í gegnum Zoom og það er hún Lilja Dögg Alfreðsdóttir, menntamálaráðherra. Ég sé þig hér á Zoom, er það ekki, Lilja? Já. Ég ætla að biðja tæknimanninn að setja hana hér í fullan skjá svo að við getum notið þess að sjá hana í breiðari mynd. Lilja, bara gjör svo vel. Hann gefur þér grænt ljós þegar allt er klárt hérna megin. Gjör svo vel, Lilja. Góðan daginn. Kannski að hætti hérna þess. Gjör svo vel. Ágætu ráðstefnugestir, ég vil byrja á því að þakka kærlega fyrir gott boð á byggðarráðstefnu og vona vel viðri hjá ykkur í morgunsárið. En yfirskrift ráðstefnunnar er menntun án staðsetningar og það geti verið viðeigandi og mögulega tákn nýja tíma. Ég sé með ykkur hér í fjarfundabúnaði og þennan morgun og ég vonast auðvitað til þess að við séum að fara að nota þessa tækni enn frekar og við verðum í virkari samvinnu og við getum þróað þennan möguleika til frekara samstarfs skólastarf allt land. Við sjáum þá, þið finnið það öll, að
og allt land, hvernig fólk sífellt að átta sig betur á þeim miklu verðmætum og gæðum samstarf sem við eigum allt í kringum okkur og tengjast landinu okkar, sögu og menningu. Þessi verðmæti ekki á netinu allavega, það virðist vera. Heyrist ekki? Góðan daginn, Allt frosið. allt frosið? Halló? Ég ætlaði einmitt að fara að dásama tæknina. Hvað? Ég heyri ekki, ég held að sé mjút af ykkur en heyrist í mér. Já, alls ekki. Já, það heyrist í þér núna. Ég held að vera bara nýtt. Það frausa og duttum út. Allt í þessu fína. Ég var einmitt hérna ágætu ráðstefnugestur, ég var að dásama tæknina og hvað þetta gengi nú allt mjög vel hjá okkur. Og ég var nú líka að gera það í sjónvarpinu í gær þar sem ég var að segja að framhaldsskólastiginu hefði COVID gengið mjög vel og svo bara sá ég í fréttum í morgun þegar ég var að fá mig kaffi að það væri búið að loka fjölbrautaskóla Suðurlands út af smiti. En svona þetta nú, við bara höldum samt alltaf áfram og ég vona að ég sé ekki frosið akkurat núna. En það sem ég vildi segja að menntun án staðsetningar yfirskrift ráðstefnunnar. Og það auðvitað mjög viðeigandi að við séum að nýta tæknina til þess að þróa áfram skólastarf og ég hef fulla trú á því að jafnvel þó að séu einhverjir svona tæknilegir örðugleikar hér í byrjun að okkur eigi að takast vel að nýta tæknina til þess að bjóða upp á nám allt land óháð búsetu. Og það sem við sjáum auðvitað að fólk að átta sig á þeim miklu verðmætum og gæðum samstarf sem við eigum í kringum allt land í gegnum tæknina og þessi verðmæti eru svo sannarlega bara rétt að byrja að vaxa og ég hef mikla trú á því að þau geti vaxið enn frekar og þau verði atvinnu og tekjuskapandi fyrir byggðir landsins. Og með því að byggja upp öflugt skólastarf og hlúa að ýmsum sviðum þjónustu við yngstu borgara samfélagsins alls erum við einmitt að auðga mannlífið en jafnframt að búa til margvísleg og jöfn tækifæri til dæmis í tengslu við nýsköpun og þróun í skólastarfi. Eins og þið sem hér eru saman komin í dag þekkið best hafa fjarlægðir og dreifð byggð haft mikil áhrif á möguleika landsbyggðarfólk til náms. Í sögulegu samhengi hafa farkennarar, farskólar, héraðsskólar, heimavistir og skólaakstur allt verið notaðar, allt þetta hefur verið notað til þess að takast á við þær takmarkanir sem fjarlægðir setja námi og kennslu. Á efri skólastigum höfðu nemendur lengi vel ekki annan kost að ræða en að flytja búferlum til þess að geta stundað nám. Einhver mestu tækifæri til sóknar held ég að megi meðal annars finna í mati á þeirri reynslu sem orðið hefur til vegna áhrifa COVID-19 heimsfaraldurs á skólastarf bæði hér á landi og erlendis. Það aðdánavert hvernig kennarar og stjórnendur tókust á og takast enn á við þá heilmiklu áskorun innan skólasamfélagsins að færa menntun yfir í fjár- og dreifinám nánast á einni nóttu og freista þess í leiðinni að halda sterku sambandi milli nemenda og kennara. Það einkar lærdómsríkt og gleðilegt að sjá hversu vel hefur tekist til við krefjandi aðstæður og verður greining á því starfi eitthvað sem kemur til með að fylgja okkur langt inn í framtíðina. Auk fjölbreytilegra tækifæra á framhalds- og háskólastigi og á sviði ævilangrar menntunar til fjár- og dreifináms og útfærslu menntunar og staðsetningar vil ég nefna skóla í skýjunum sem þið fáið tækifæri að kynnast betur hér það verður erindi það síðar í dag ásamt því nýsamþykktur þróunarskóli á grunnskólastigi sem tákn nýja nálgun að skólastarf geti vissulega verið áhugavert og við getum fylgst með því enn frekar næstu ári.
Verkefni af þessu tagi gott dæmi hverju samstarf ríkis, sveitarfélaga, fyrirtækja og stofnana og einstaklinga getur áorkað og jafnframt dæmi hversu mikilvægu hlutverki menntamálin gegna við styrkingu byggða og atvinnusköpun. Mennta- og menningarmálaráðuneytið styrkir árlega fjölda verkefna annaðhvort með beinum hætti eða þá í gegnum sjóði ráðuneytisins sem stuðla að þróun skólastarfs á öllum skólastigum land allt, til dæmis í gegnum sprotasjóð og starfsþróunarsjóði. Þar vil ég sérstaklega vekja athygli á nýstofnun menntarannsóknarsjóði á vegum ráðuneytisins sem mun styrkja hagnýtar menntarannsóknir á sviði leikskóla, grunnskóla, framhaldsskóla, náms á framhaldsskólastigi og frístundastarfs. Markmið sjóðsins að styrkja stoðir hagnýtrar menntarannsókna, auk tækifæra til að skapa og miðla þekkingu til framþróunar og umbóta í skólastarfi og styðja við framkvæmd menntastefnu til ársins 2030. Ágætu ráðstefnugestir, menntun þjóðarinnar allrar og jöfn tækifæri til náms óháð búsetu á að vera sameiginlegt keppikefli allra samfélaga því menntun lykillinn að farsæld til framtíðar. Ég vil raunar ganga svo langt að staðhæfa að hærra menntunarstig þjóðarinnar allrar kemur til með að vera sá lykill framfara sem veitir okkur það forskot sem fámennri þjóð nauðsynlegt til að takast á við helstu áskoranir framtíðar á sviði sjálfbærni, loftslagsbreytinga og jafnframt viðhalda öflugu velferðarkerfi á öllum sviðum. Góðir gestir, ég vil enn á ný þakka fyrir að hafa fengið tækifæri til þess að tala við ykkur hér í dag og óska ykkur farsældar í komandi störfum málþingsins. Ég held að svona alveg í lokin vil ég nefna að það hefur líka verið til umræðu og verið áskorun til okkar að efla enn frekar fjarkennslu á háskólastigi og ég vil upplýsa þessa ráðstefnu það að þetta eitt af þeim atriðum sem ég hef verið að leggja sérstaka áherslu á við rektor Háskóla Íslands og nú búið að setja þetta inn í stefnu háskólans og ég hef fulla trú á því að við munum sjá núna á næstu misserum auki framboð á háskólastigi í Háskóla Íslands allt land og það eitt af því sem við höfum sammælst ég og rektor Háskóla Íslands. En ég bara óska ykkur góðs gengis í dag og það ánægjulegt að sjá hvað málþingið vel sótt og ég hlakka til frekara samstarfs. Kærar þakkir. Takk fyrir þetta, Lilja. Það ekki spurningar eftir þennan lið, en bara ánægjulega fréttir að heyra þetta með Háskóla Íslands. Þetta hefur verið rætt hér á ráðstefnunni í gær og alveg fullt tilefni til. Þá það bara næsta atriði á dagskrán okkar og það þriðja þema á þessari ráðstefnu. Það framtíðin heima. Erindið ber heitið Grasrótin og gervigreind, geta mennta- og menningarstofnanir fleytt landsbyggðinni inn í framtíðina. Það Vífill Karlsson, hagfræðingur og atvinnuráðgjafi hjá Samtökum sveitarfélaga á Vesturlandi sem ætlar að flytja okkur það erindi. Klikkar bara á. Vilja klikka hérna? Já, þetta hérna. Nei, fyrir úr. Já, góðan dag. Já. Man sér á netinu líka. Tæknin komast í lag, þá ég segi ykkur kannski örlítið það sem ég hef verið að gera. Ég hef oft tekið þátt í því að meta aðallega tilvist háskóla og svona staðbundin áhrif þeirra á nærsamfélagið og þá að því ég nú með
minn bakgrunn í hagfræði þá erum við ofta að skoða svona margfeldisáhrif og efnahagsleg áhrif og þess háttar. Hér í þessu erindi þá ég að skoða sem sagt á hvort að tilvist menntaskóla eða framhaldsskóla sé að hafa einhver áhrif á nærsamfélagið. Svolítið öðru nótum en í gær þar sem að allt snerist fjár, hérna nær og en það þarf samt ekki að endilega að rífa, já ég kem að því í lokin, það tenging á milli. Já, býttu nú við, þá bara fyrst á mig. Já, getur sem sagt alveg spurt okkur, sko, samspil hérna á milli menntasetra og samfélagsins og þá í hverju felst það? Og spurningin þá kannski konkrétt þessi, hver eru áhrif í fyrsta lagi, þetta eru eiginlega nokkrar spurningar. Fyrsta lagi, hver eru áhrif menntastofnana á menntunarstig heima í héraði? Jákvætt eða neikvætt? Og síðan, sem sagt, hver eru þá áhrif menntunarstigs á ýmislegt varðar sko ánægju með ýmis lífsgæði heima í héraði og þarna ég með fókusinn á landsbyggðina, höfuðborgarsvæðið ekki með inn í þessum tölum. Ég þarf ekki í þennan hóp að fjalla almennt tengsl menntunar og hagvaxtar og svo ég svolítið eins og Jón Torfi, ég þarf að gera langasögu stutta því 15 mínútur stuttur tími í lífi fyrirlesara og þannig ég fer svona yfir þessar svona almennu pælingar. Ég verð samt að leyfa ykkur að sjá þessi nú þegar orðin outdated. Virðiði ömmur ykkur á afa, þau náðu sem sagt komist í gegnum skólakerfi án Google. Það svona kannski dæmi það hvað hlutinni gerast rætt. En ég byggi þessa pælingar á íbúakönnun sem að landshlutarnir hafa sameinast að gera núna, eða landshlutarsamtökin vítt og breyttu landi ásamt Byggðastofnun hafa sameinast að framkvæma núna í nokkur skipti, fyrst 2016 og 17 og síðan aftur 2020 og þessa niðurstöðu byggja á fyrri könnuninni en síðan í lokin þá mun ég sýna hvað nýjasta könnunin gerði fyrir niðurstöðunar. Og í fyrri könnuninu voru 6.000 þátttakendur og fyrst skoðaði ég og ég veit að þetta lítur hrikalega illa út. Svona einhver tafla, ég kennt mikið á háskólastigi og nemendur missa yfirleitt athyglina og falla í ómegin þegar þau sjá eitthvað svona hjá mér en bara til að segja ykkur þá ég að skoða þá þið sjáið þarna titilinn Menntastofnun, tilvist hennar hefur þá marktæk jákvæð áhrif á menntunarstig þeirra samfélaga út á landi þar sem þær eru. Þarna ég að bera saman þau sveitarfélög sem eru með menntaskóla og staði og svo þau sem eru það ekki. Þannig þarna jákvætt samband á milli. Úr því það þannig að þá spyr maður síðan, ok, hvað gerir það síðan fyrir samfélögin? Og við höfum verið að spyrja út í 40 mismunandi þætti það sem tengja má við lífsgæði, ýmsa þjónustu og svona í hinum dreifðu byggðum og eitt af því er til dæmis vinnumarkaðurinn og þessi 10,5% þarna segja sem sagt það að þau samfélög sem eru með menntaskóla á staðnum eru sem sagt yfirleitt með það bil að jafnaði 10,5% hærra menntunarstig en þau sem eru það ekki. Og ef við skoðum fyrst þætti sem tengjast vinnumarkaðnum þá reyndar hefur hærra menntunarstig neikvæð áhrif sem sagt ánægju með atvinnuúrval sem svo sem viðbúin niðurstaða því að þeir sem ganga menntavegina þeir sérstaklega í minnum samfélögum, þau eru pínlítið að loka, þau eru að þrengja sína valkosti, sérstaklega í hinum dreifðu byggðum. Þannig þetta var svo sem viðbúin niðurstaða og neikvæð. Hvað varðar atvinnuöryggi, þá engin munur á þeim sem eru ekki marktækur munur á þeim sem eru
með hærra eða lægra menntunarstig, þannig að það virðist allavega ekki auka eða draga úr atvinnuöryggi, ekki bæta það heldur. Og síðan ef við skoðum möguleika til eigin atvinnurekstrar, þá virðist hærra menntunarstig auka þá möguleika samkvæmt niðurstöðunni og síðan ef við skoðum ánægju með laun, þá í sjálfu sér ekki marktækur munur á þeim sem eru með hærra og lægra menntunarstig hvort að menn eru ánægðir með launin eða ekki, sem á vissan hátt góð niðurstaða því að í annarri greiningu sem ég gerði fyrir nokkrum árum þá sá maður það að arðsemi, eigin arðsemi af menntun var miklu lakari út á landi heldur en á höfuðborgarsvæðinu til dæmis, en það virðist ekki endilega slá út í það að þeir menntamenn sem faglærðir sem velja það að búa út á landi, að þeir séu eitthvað óánægðari með sín kjör heldur en þeir sem eru ófaglærðir. Og nú vitum við það að margir ófaglærðir sem starfa við til dæmis fiskveiðar eða álveri eða einhverju slíku, þeir eru oft með bara dundurgóð laun, þannig að sér, stundum hærri, mikið hærri heldur en fólk sem hefur gengið menntaveginn. Nú, þetta var niðurstaða aðkvæðsgreiningar sem svona svolítið tæknileg greining. Ef við notum einfaldan samanburð, einfaldan samanburð í meðaltölum, að þá sjáum við að þá fáum við svolítið aðra niðurstöðu, við fáum í rauninni jákvæð áhrif á möguleika til eigin atvinnurekstrar, líka á launatekjur þó að þau áhrif séu lægri og atvinnuöryggi en neikvæð þarna á atvinnuúrval eins og við sáum áðan. Þannig að þetta svona niðurstaðan. Nú, hvað með annað sem að skiptir líka máli varðandi lífsgæði? Það ekki bara og þar til dæmis erum við með menntun og menningu og þar kemur reyndar í ljós og eitthvað sem ég átti nú reyndar ekki von á, því að maður hefði haldið kannski að oft felur langskólanám í sér það að menn í fyrsta lagi hafa þá búið í stórri borg eða stærri bæjum eða flutt erlendis og kynnst ýmsu varðar menningu, en þarna samkvæmt greiningunni sem ég gerði að þá eru þeim mun hærra sem menntunarstig viðkomandi þeim mun ánægðari eru menn með þá menningu sem í boði í þeim þar sem menn búa út á landi. Og það í rauninni mjög skemmtileg og ánægjuleg niðurstaða. Það var það. Nú eins varðandi aðgengi að fjölbreyttri náttúru, eins og það spurt í könnuninni, þar sama upp á teningnum að þeim mun hærra menntunarstig, þeim mun ánægðari virðast menn vera með það sem í umhverfi þeirra. Og ef við tökum alla 40 þættina hér, ég ætla ekki að reyna að útskýra þessa mynd á nokkur sekúndum, en það sem hún að segja okkur samt að í einföldum meðaltalssamanburði það að þeir sem eru faglærðir, þeir eru yfirleitt ánægðari með þá 40 valkosti eða 40 þætti sem að tengjast þjónustu og lífsgæðum út á landi heldur en þeir sem eru ófaglærðir, sem ánægjuleg niðurstaða í þessu samhengi allavega. Ok, við komum að þessu seinna, hvernig þetta pælt í grautinn. Nú síðan var ein svona almenn spurning hversu ánægður ertu með sveitafélagið þessum býrð, og þar þetta samhengi líka upp á teningnum að þeim mun hærra menntunarstig, þeim mun ánægðari eru með sveitafélagið þessum þau búa, svona almennt. Og svo vorum við með eina svona hamingjuspurningu, hversu ánægður, þetta svona, tengist þessum svokölluðu hamingjufræðum og hún bara einfaldlega svona hversu hamingjusamur á skalanum 1 til 10 og þarna fáum við líka þetta samhengi að þeim mun hærra menntunarstig, þeim mun hamingjusamari eru menn og út á landi að minnstu kosti. Nú, ok, neikvæða hliðin hins vegar þessi að þeir sem eru með hærri menntun eru líklegri til að flytja, og þá spurningin, ok, ef að þeir sem eru með svona, þeir eru svona rosalega ánægðir, þeir eru samt að flytja, eru þeir þá svona
ánægðir af því að þeir eru að flytja eða hvað í gangi? Og þá spyr maður sig, ok, ef að menntamönnum að fækka út á landi, þá þetta virkilega áhugjefni og þá eru þeir svona happy að þeir eru að fara. Þannig ég leitaði að tölum, menntafólki að fækka út á landi og ég ennþá reyndar, þarf stundum að bíða rosalega lengi eftir tölum. Ég búin að bíða 2 ár frá Hagstofunni eftir þessum tölum til að geta svarað þessu svona glóbalt, en þær tölur sem ég með í aðgengilegar úr þessum könnunum yfir lengri tíma sýna mér það að menntastig eða menntuð fólki að fjölga út á landi og þá ég að nota Vesturland sem viðmið í þessu. En ok, að lokum þá langaði mig, það ekki alveg komið að lokum, þessi glæru ein viðbútt, ég vona hvernig tíminn? Nógan tíma? Nú glæsir. 15 mínútur langur tími pólitík. Það þannig. Ok, og þá, það sem ég gerði næst var að þá bætti ég við þessum gögnum sem komu þá árið 2020 sem var miklu víðtækari könnun. Þá náði ég bæði höfuðborgarsvæðinu með og fleiri landshlutum. Ég náði í rauninni landinu öllu. Þannig 2016 og 2017 þá voru í rauninni 5 kjördæmi, gömul kjördæmi segi ég, eða 5 landshlutar af 8 eins og Hagstofan vinnur með þau. En ég fekk miklu betri svör og það voru eitthvað 11.000 svör í seinni könnuninni á móti 6.000 og þegar ég sullaði þessu öllu saman í stóran grautarpott og keyrði þessi líkun alveg eins og ég hafði gert. En ég teka samt fram að þetta eru frumniðurstöður. Ég á eftir að vinna þetta miklu lengra og miklu ítarlegra. En þó þetta sé, og virðist vera mjög ítarlegt nú þegar, að þá gerðu niðurstöðurnar ekkert annað svona heilt yfir annað en það að batna. Það að segja fyrir okkur sem höfum verið að stúdera byggðamál og höfum haft svona borið hag hennar fyrir brjóstu okkar. Og það að segja að þeir þættir sem ég veit ekki hvort að músin sést, nei hún sést nú sennilega ekki, að ef við til dæmis tökum þá þættir sem voru til dæmis eins og vinnumarkaðsþættina, að atvinnuúrval, atvinnuöryggi til dæmis fór úr því að vera ómarktækt yfir í það að vera marktækt, sterkara og betra fyrir þá sem voru með meiri menntun. Nú, ok, þess ber að geta auðvitað, það kannski ekki að minna á það hér í þessum hópi, að 2020 stóra COVID-árið, þannig það getur litað þessar niðurstöður eitthvað og styrkingu þeirra, þannig að það verður áhugavert að sjá, það nú hugmynd okkar í landshlutasamtökunum að endurtaka þessa könnun eftir einhver ár, kannski 3-4 ár, og þá verður gaman að sjá hversu stöðu þessi niðurstaða verður. Og við sjáum til dæmis, og ég get sagt það kemur reyndar ekki fram á þessari glæru, að sko marktækni jókst eiginlega í öllum tilvikum. Þannig að í rauninni urðu niðurstöðurnar bara öflugri og betri og meira að segja sko þessi mínus sem var á atvinnuúrvali, sem sagt minna atvinnuúrval fyrir þá sem voru með meiri menntun, að hann var ómarktækur. Hann fór úr því að vera marktækur yfir að vera ómarktækur og launin sem voru ómarktæk, ánægja með laun, það hérna neðst, fór úr því að vera ómarktækt neikvæð yfir í að vera ómarktækt jákvæð, sem líka töluverð bót til batnaðar og þá kannski að lokum rétt að nefna, ok, hvað kemur þetta fjórðu iðnbyltingunni við? Þetta þróunin eins og hún hefur verið á landi, ef við tökum þetta svona síðustu tæplega 150 árin. Þær atvinnugreinar sem hafa verið svona burðarásarnir á landsbyggðinni, sjávarútvegur, landbúnaður, að þarna sjáum við sko hvað eftirspurnin eftir, getum við sagt,
eða að landbúnaðurinn fer úr 80% niður í 3%, sjávarútvegurinn fer hæst í 25% og komin núna í 3%, en svo sjáum við hérna alveg lengst til hægri hérna ferðaþjónustuna sem hefur auðvitað verið mikill vöxtur í, þessi rauða litla lína þarna lengst til hægri og svo rauður punktur, en hún nú rokkjöld eins og hérna við höfum séð og sveiflukennd auðvitað eftir aðstæðum, og það hefur svolítið líka verið hérna, það sem aðalega sjávarútvegur höfum átt þola. Þannig að það alveg ljóst að framtíðin varðandi fjórðu iðnbyltinguna liggur í menntunarfrekum störfum og þjónustustörfum þess háttar, jafnvel tengdri menningu og þess háttar. Og þá á þennan hátt þetta ákaflega gleðilega niðurstöður hérna, að samhliða öflugri nettengingum sem eru víða land þá hérna, og þær hafa vissulega batnað þó að við séum að glíma við þetta hér í dag og í gær, og að þá hérna sem sagt það í rauninni bara góða fréttir að fólki virðist líða betur út á landi eftir því sem það hefur meiri menntun, og landsbyggðin því góður búsetukostur fyrir fólk hérna, sem hefur mikla menntun, og úr því að tækifærin í störfum framtíðarinnar liggja þar, að þá þetta í rauninni bara tækifæri fyrir landsbyggðina, svo fremi sem að menn halda áfram að þróa þessa hugmyndafræði störf án staðsetningar og öflugt internet og svo framvegis. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Já, ég með mastersgráðu, bý út á landi og afar hamingjusöm. Einhverjar spurningar til hans Vífils? Við höfum 5 mínútur í spurningar. Þetta greinilega. Jú, þarna, þetta einu. Guðrún heiti ég, takk fyrir Vífill. Mér langar bara til að, var ekki rétt skilið hjá mér að það sem að þú varst að skoða var Vesturland. Já, bara ef það þá náttúrulega var allt landið, en þú varst að tala um Vesturland varðandi fjölgun fólks. Já. Þannig að þá fór ég velta fyrir mig sko, því fjær sem þú þessu áhrifasvæði höfuðborgarinnar, það þá aðra mynd heldur en að þessi fjölgun á menntuðu fólki. Já, það eitthvað sem ég get ekki svara núna, og kannski kemur Þóroddur inn á þetta, hann eitthvað með erindi sem tengist þessu líka. Ég hef ekki þau gögn í hendi, ég ennþá að bíða eftir frá Hagstofunni. Það alveg vel við búið að sérstaklega þeim fámennari sem samfélaginu eru, það getur verið, en þetta einn af þeim þáttum sem ég öllur að skoða til þetta. Einhverju fleiri? Nei. Þá bara þökkum við þér kærlega fyrir erindi, Vífill. En næsta erindi hérna á Zoom. Það Þóroddur Bjarnason, prófessor við Félagsvísindadeild Háskólans á Akureyri. Ég sé hann kominn hér inn í mynd. Hann með þá spurning hvort við séum að mennta börnin okkar burt eða kjört. Þóroddur, ég bara gjör svo vel, þú heyrir í okkur? Já, heyrið ekki í mér? Jú, bara... Já, flott. Heyrið, þetta svona ljúfsart að vera með ykkur því að þetta áttu nú að vera sko fyrsta ráðstefna mín í raunheimum í 2 ár. Þannig að það svona, ég veit ekki hvort það sko betra að verra að sjá ykkur öll hérna á ráðstefnu, því að þetta mjög mikilvægt þegar maður að stúsast í þessum hlutum að vera í samtali við fólk sem þekkir þetta af eigin raun. En það sem ég ætla að tala þessi spurning með það að
sko, hvað gerist þegar við hækkum menntunarstig? Þegar við aukum möguleika fólks að sækja sér menntun, verður það til þess að fólk flytji í burt. Og við þekkjum þetta svo sem af, sjáðu ekki örugglega glærurnar mínar. Það er ekki neitt. Gerir ráð fyrir því. Já, ok, flott. Að þið þekkju öll þessa umræðu með það að mennta sig í burt. Og ég hendi nú bara upp nokkrum dæmum um þetta. Fólk sem hafa áhyggjur af því að ef að þú getur lokið stúdentsprófi frá fjölbrautaskólanum, að þá mentur þið burt af svæðinu. Og ég ætla að leyfa ykkur að giska hver af þessum tilvitnunum er í Jónas heitinn Kristjánsson. En þetta við sjáum þetta oft í umræðinu, við sjáum þetta líka sumpart vera að tala um þetta fólk sem mennta sig í burtu frá Íslandi. Þannig að það er einlega þessi spurning sem ég er að reyna að eiga við, er þessi spurning, hvað gerist þegar við aukum tækifæri til menntunar? Hækkar það menntunarstigið eða eykur það bara brottflutninga? Og það sem að við vitum svo nú þegar, það sem við höfum verið að gera, við höfum verið að skoða þetta heilmikið á síðustu árum og fengum styrk hjá Byggðastofnun fyrir nokkrum árum til þess að skoða áhrif sérstaklega háskólamenntunar á búferlaflutninga. Þar sem við vorum með gögn úr ýmsum áttum, við vorum með hagstofugögn, við vorum með skráningargögn frá háskólunum sem sögðu okkur hvar fólk hafði búið 5 árum áður en það kom í háskóla og hvar það bjó 5 árum eftir að útskrifaðist. Og svo gerðum við spurningakönnun til þess að reyna að átta okkur á þessu hvernig tengist menntun og búferlaflutningar og háskólamenntun sérstaklega. Og helstu niðurstöðurnar þær eru þessar að mikill meirihluti nemenda sem í staðarnámi í heimabyggð, hvort sem það eru Reykvíkingar í námi í Reykjavík eða Akureyringar í námi á Akureyri framvegis, býr áfram í sinni heimabyggð eftir útskrift. Fjarnemar eru álíka líklegir eins og heimafólk í staðarnámi til að búa áfram í heimabyggð. Þannig að sá sem býr á Ísafirði og fyrir fjarnám á háskólastigi, hann er álíka líklegur til að búa áfram í Ísafirði eins og Akureyringurinn að búa áfram á Akureyri eftir staðan. Að ef fólk hins vegar flytur til þess að fara í háskólanám, að þá er lítill með það bara svona þriðjungurinn sem kemur aftur. Þannig ef einhver fer frá Ísafirði til Reykjavíkur, það er ekki með þriðjungur sem kemur tilbaka, sama ef hann fer til Akureyrar, sama ef Akureyringur fer til Reykjavík og merkilegt nokk líka Reykvíkingurinn sem fer til Akureyrar. Að þegar að fólk er að flytja vegna háskólanáms að þá er minni hlutir sem kemur aftur eftir útskrift. Síðan þegar við skoðum þetta eftir stofnunum, þá sjáum við annars vegar það að meiri hluti þeirra sem eru með háskólapróf út allt land eru með próf frá HÍ. Þannig að HÍ að því leytinu til er langmikilvægasta háskólastofnunin í öllum landshlutum. Landsbyggðarháskólarnir, þeir eru með mjög hátt hlutfall af fólki úr hinum dreifðu byggðum, þeir eru bara svo litlir. Enga síður að þá draga þeir úr menntabil, að þeir eru að fylla aðeins inn í mentabilið, jafnvel þó að HÍ eigi stærsta hlutan af þeim sem eru brautskráðir. Og síðan það sem er kannski ákveðið vonbrigði fyrir til dæmis okkur hér við Háskólann á Akureyri er að þessi áhrif landsbyggðarháskólanna á mentabilið. Það að þeir séu að stuðla því að það verði minni munur á menntastigi milli landshluta virðist skýrast alfarið af fjarnáminu. Það er að segja, þeir sem koma til okkar í nám er ekkert líklegir til að fara heim aftur heldur þeir fara sér á HÍ. Og þeir sem eru í fjarnámi við HÍ, að þeir eru jafn líklegir til að búa áfram í sinni heimabyggð eins og þeir sem eru í fjarnámi við HA. Þannig að fjarnámið sem slíkt sem virðist hafa áhrif, ekki það endilega til dæmis Háskólinn á Akureyri sé með einhverja þá vinkla í sínu námi sem gera það líklegra að fólk verði áfram, eins og við kannski hefðum vonast til þess að sjá í niðurstöðu. Þannig að þetta er svona það sem við vitum nú þegar. Síðan erum við að klára rannsóknarverkefni með stuðningi Byggðastofnunar og vegum Byggðastofnunar sem heitir byggðafestu og búferlaflutningar. Og ég hendi nú bara upp þessu myndu til að minna okkur á. Það er fullt af fólki sem kemur að þessu, bæði í rannsóknarteyminu en líka fólk sem stendur með okkur í þessu verkefni. Þar sem við erum að skoða alla áhrifaþætti búferlaflutninga, þar á meðal áhrif menntunar. Og það er sá hluti sem ég ætla að tala um. Og þetta er svona margþætt verkefni og þetta er svona svoðar hornamælingar í þessu. Við erum að nálgast þetta úr mismunandi áttum, skoða hvernig það lítur út í opinberum gögnum, skoða fyrri kannanir, taka viðtöl
og leggja fyrir okkar eigin spurningakannanir og hver aðferðin sig gefur svona ákveðna takmarkaða mynd. En vonandi að þá saman, þá gefa þær okkur svona ákveðna heildarmynd, en þetta svona að því undir þetta svona hornamælingar. Og það sem ég ætla að tala núna eru niðurstöðurnar úr spurningakönnunum. Þar sem við skiptum landinu upp í þessi svæði, tókum höfuðborgarsvæðið sem eitt svæði og síðan þetta suðvestursvæði eða Hvítársvæði eða hvað þið viljið kalla það, þetta svæði sem í svona 45 minútna akstursfjarlægð frá Reykjavík, tókum það bara sem eitt svæði og síðan tókum við Akureyri sér að hlutilega því að Akureyri ruglar svo mikið myndina þegar maður að tala landsbyggðina í eintölu. Það að segja Akureyri náttúrulega bara stærri heldur en margir landshlutar. Það eru 7.000 manns á Vestfjörðum og 20.000 manns á Akureyri. Þannig að tökum Akureyri sér. Síðan tökum við þessa stærri staði sérstaklega. Þannig að við tökum Ísafjörð, Sauðárkrók, Húsavík, Egilsstaði, Vestmannaeyjar. Sérstök könnun þar. Sérstök könnun í bæjum og þorpum og svo sérstök könnun í sveitunum. Þannig að samtals þetta kringu 17.000 svör sem við höfum. Og það þetta sem ég ætla að nota og ég ætla aftur að reyna að horfa á þetta svolítið mismunandi áttum til þess að reyna að glöggva okkur á því hvað gerist þegar við aukum tækifæri til menntunar, hvað geta þessi gögn sagt okkur. Og þá kannski þetta fyrsta sjónarhorn sem bara að spyrja hvert menntunarstigið á hverju svæði fyrir sig. Og hér, þetta kannski aðeins öðruvísi heldur menn eru vanir. Þetta það sem fólk segir sjálft. Og við erum með háskólaprófið, það einfalt. Við erum með stúdentsprófið. Og síðan tókum við saman í eitt flokk sem við kallum verknám, sem bæði iðnpróf, en líka fólk sem hefur starfstengda menntun, starfstengda þjálfun. Það þarna inn í þessu fólk sem er meira próf. Bara svo dæmi sem tekið. Þannig að fólk sem hefur aflað sér menntunar sem starfstengt, ekki bara iðnnám. Og þegar við skoðum þetta, þá sjáum við náttúrulega í fyrsta lagi að þennan mun sem að er á höfuðborgarsvæðinu og öðrum, að af svarendunum að þá er rúmlega helmingurinn sem er með háskólapróf. Þetta er sannlega aðeins ýkt, það er aðeins fleiri háskólamenntaðir sem svara könnuninni, en samanburðurinn ætti að halda. Þannig að við erum með rúmlega helminginn sem er með háskólapróf á höfuðborgarsvæðinu og síðan þetta svona 20-30% utan þess. Við sjáum líka þeir sem eru með starfstengdu menntunina, að þeir eru færri á höfuðborgarsvæðinu og það er ekkert svo mikill munur hvort við erum að horfa á suðvestursvæðið eða Akureyri eða Þorpin. Þetta er svona í kringu 25-30% sem hefur aflað sér einhverja menntunar sem að þeir telja nýtið sér í starf. Þetta eru þetta svör fólks. Þannig að þetta er kannski það fyrsta, að horfa bara á hvernig er þessi munur eftir svæðum. Ef við hins vegar horfum á háskólamenntunina sérstaklega, þá sjáum við hér fólk sem er með háskólapróf á mismunandi svæðum, hvaðan er þeirra próf. Og þetta er allir íbúarnir, þannig að af öllum svarendum á höfuðborgarsvæðinu er 31% með próf frá Háskóla Íslands. Af öllum svarendum Akureyri eru 12% með próf frá Háskóla Íslands. Og þá sjáum við náttúrulega hennan mikla mun hvað varðar brautskráða frá Háskóla Íslands. Að af þeim sem eru af öllum á höfuðborgarsvæðinu eru 31% með próf þaðan og á öðrum svæðum þetta bara, það er ótrúlega lítill munur. Hvort við erum að tala svarendur sem búa í sveit, eða svarendur sem búa á Akureyri, eða svarendur sem búa í Keflavík, að þetta er 9-13% af öllum svarendum sem eru með próf frá Háskóla Íslands. Síðan sjáum við að gamli kennaraháskólinn, hann tekinn hann inn sérstaklega og það er svona pínu áhugavert og kannski efni annan fyrirlestur að þetta er miklu jafnara þar og okkur vantar auðvitað að greina þetta nýja menntavistarsvið Háskóla Íslands. En þetta segir okkur það að kennararnir dreifast miklu jafnar landið heldur en aðrir. Síðan sjáum við náttúrulega líka á myndin að Háskólinn í Reykjavík er Háskólinn í Reykjavík. Hann hefur miklu meira áhrif á menntunarstigið á höfuðborgarsvæðinu heldur en annar staðar og þegar kemur út fyrir kragan lítil áhrif. Síðan sjáum við líka þegar við horfum á Akureyri hvað Háskólinn á Akureyri á stóran hlut í háskólamenntuðum á Akureyri. Og af þeim sem að
eru annað borð með háskólapróf á Akureyri, rétt rúmlega helmingurinn með próf frá Háskólanum á Akureyri. Er það gott eða slæmt? Ég held að mér færa rök fyrir hvort tveggja. En þetta, við getum sagt að sko munurinn á sko hlutfalli háskólamenntaðra á Akureyri og annars staðar eru útskrifaðir frá Háskólanum á Akureyri. Og þetta skiptir máli þegar við förum að spá hérna í lokin í hvað gerist þegar við aukum tækifæri til menntunar. Þannig að þetta er það sem við sjáum þegar við horfum á svör fólks við því þegar það er spurt hvaða menntun hefur. Ef við hins vegar horfum á hvað fólk ætlar sér í framtíðinu og við bara horfum á fólk á þessum svæðum, ekki alla, heldur bara þá sem segja ég mun líklega eða örugglega flytja á næstu 2-3 árum. Og það er langur lista sem fólk er spurt, skipta þessi atriði máli í fyrirætluninni. Og þá sjáum við að menntunartækifæri koma mjög hátt út hjá þeim sem ætla að flytja á annað borð. Þannig að yfir helmingurinn yfirleitt af þeim sem ætla að flytja sem nefna menntunartækifæri. Þannig að það menntunartækifæri mín eða maka míns, það skiptir máli. En við sjáum líka, og þetta skiptir máli þegar við talum að mennta börnin burt, við sjáum hvað eru margir sem ætla að flytja vegna menntunartækifæri barna sinna, ekki sína eigin, heldur barna sinna. Og sérstaklega á þeim stöðum þar sem menntunartækifærin eru færri. Þannig að við horfum á sko Akureyri, þá sjáum við 48% þeirra sem annað borð ætla að flytja segja að þeirra menntunartækifæri eða maka skiptir máli. 6% segja já, það er bara börnin, það er bara vegna menntunartækifæri barnanna og 5% segja bæði mín tækifæri og tækifæri barnanna. Hins vegar þegar við horfum á þorpin, þá sjáum við að sko börnin skipta bara ekkert minna máli. Það eru 25% segja að það eru mín menntunartækifæri eða okkar hjónanna eitthvað slíkt. En það eru fleiri, það eru 32% sem segja ég ætla að flytja næstu vegna menntunartækifæri barnanna minna. Og þetta er náttúrulega ekki beinlínis að mennta börnin burt, þetta er að foreldrarnir fari til þess að tryggja menntunartækifæri barnanna þeirra og þetta er mjög mikilvægur munur. Ef við snúmum svo við segjum, já, skulum bara taka það sem núna búa á höfuðborgarsvæðinu sem fluttu þangað annars staðar á landinu. Og við spurjum þá sömu spurningar og segjum, já, sko, nú bjóst þú annars staðar á landinu, fluttur á höfuðborgarsvæðið, hvaða ástæður skiptir máli? Hvað skiptir miklu máli í þinni ákvörðun að flytja á höfuðborgarsvæðið? Og þá eru þetta með öðruvísi hópa, því þá erum við með hóp sem að sumir fluttu bara fyrir mánuði og aðrir fluttu fyrir 20 ára. Og þetta hefur samfélagið breyst mjög mikið og það er líklegt að ástæðurnar fyrir því að fólk flytji breytist. En svo við heldur ekki gleyma því að sko minni fólks og skýringar fólks á lífi sínu breytast líka. Þannig að þegar að fólk horfir 20-30 ára eftir í tíman, að þá er ekkert víst að gefa upp nákvæmlega sömu ástæðurnar og það hefði gert þegar það var nýflutt. Þannig að það er áhugavert að horfa á þetta eftir aldurshópum. Og þá sjáum við að af þeim sem að hafa flutt utan á landi til höfuðborgarsvæðisins, að þá er hæsta hlutfall hjá yngsta hópnum sem segir sko að 72% segja að menntunartækifæri skiptum miklu máli og eðlilega þeirra eigin, þetta bara færri sem eiga börn í yngsta hópnum. Og síðan eftir þess að horfum á eldri aldurshópa þá förum við niður í þessi svona helmingurinn af þeim sem eru yfir 70 sem segja að þegar ég flutti til höfuðborgarsvæðisins að þá skiptir menntunartækifæri máli og það svona skiptist nokkurn veginn í tvennt þeir sem segja að það voru mín eða menntunartækifæri barnanna minna. Þannig þetta er það sem við sjáum þegar við biðjum fólk að segja já, af hverju fluttur. Síðan er kannski þriðja hornið sem ég getum tekið sem er að ekki biðja fólk að útskýra gjörðir sínar, heldur að keyra saman annars vegar hvernig fólk svarar spurningunni ætlar að flytja á næstu 2-3 árum og hins vegar svari fólks við menntunarstig. Og þá sjáum við hlutfall fólks sem að ætlar að flytja í burtu eftir menntunarstig. Þannig að þið sjá fyrsta súlan 6% á höfuðborgarsvæðinu, gula súlan. Það segir okkur að af þeim sem búa á höfuðborgarsvæðinu eru 6% sem ætla að flytja í burtu, annaðhvort innanlands eða utan. Og þið sjáum á höfuðborgarsvæðinu að þá eru þeir sem eru með verknám miklu hreyfanlegri heldur en þá sem eru bara með grunnnámið.
og það ekkert mikill munur á þeim sem eru með grunnnám og háskólapróf. Þegar við förum út fyrir höfuðborgarsvæðið, að þá sjáum við nokkra hluti. Við sjáum í fyrsta lagi það að annars staðar á landinu eru þeir sem eru með verknám ólíklegri og í mörgum tilfellum miklu ólíklegri til þess að ætla að flytja. Og við sjáum að þeir sem eru með háskólapróf, að þeir eru almennt séð ekkert líklegir til að flytja heldur en þeir sem eru bara með grunnskólapróf. Hópurinn sem er líklegur að flytja unga fólki með stúdentspróf sem ætlar að sækja sér menntun. Þannig að aftur, svona aðeins hugsa þetta, það að vera með háskólapróf tengist því ekki að þú viljir flytja, það að vera ekki með háskólapróf tengist því. Og aftur, þetta er mikilvægt að við erum að hugsa hvað gerist þegar við aukum tækifæri til menntunar. Þannig að hvað svarið við spurningunni, menntuðu börnin burt eða kjört? Þetta er svona, það svolítið verið spurning hérna með orsakasamband. Spurningin er svo, hvað gerist? Ef við aukum tækifæri til menntunar, hækkum við menntunarstigið í dreifðum byggðum eða ýtum við undir brottflutninga? Og við vitum það að á síðustu áratugum hefur tvennt gerst sem er svolítið áhugavert. Annars vegar hefur menntunarstig hækkað í öllum landshlutum. Hins vegar hafa brottflutningar til höfuðborgarsvæðisins minnkað. Þannig að menntun hefur verið að aukast en brottflutningar hafa minnkað yfir lengri leið á síðustu áratugum. Og það sem við sjáum í gögnunum er að ungt fólk og foreldrar barna þeir flytja vegna skorts á tækifærum til menntunar. Það er ekki það við aukum tækifæri til menntunar og brottflutningar aukast, heldur það skorturinn á tækifærum sem ýta undir brottflutningana. Og það síðan leiðir okkur næstu spurningu sem er það, þegar við tölum það hvort að aukin tækifæri til menntunar leiðir til brottflutninga, erum við að tala að menntunin sem slík ýta undir brottflutninga eða starfsmöguleikar fólks með menntun. Og það sem við vitum áhrif fjarnáms á búsetu fólks, að þá hljótum við að draga það ályktun að það sé menntunin, það sé eitthvað við það að fara í háskólanám, annað sem valdi því að fólk koma aftur, ekki það að verða sér út háskólagráðu. Þannig að brottflutningar eru brottflutningar nemenda sem að vilja sækja sér háskólanám, ekki þeirra sem eru háskólamenntaðir. Og þetta tengir síðan því sem að mörg ykkar þekkja bara úr svona atvinnuþróunar umræðunni. Og það er þessi spurning, þarf að skapa störf fyrir háskólamennta fólk? Segjum við, það þýðir ekkert að mennta fólk fyrir vestan, gefum háskólamenntun, það er engin störf fyrir það. Það þarf að skapa störf fyrir það. Er það þannig? Eða skapar fólk sér störf? Skapar menntað fólk meiri mannauður, skapar hann forsendur fyrir öðruvísi störfum? Og við getum sagt í grófum dráttum íslenska menntakerfið er byggt upp á þeirri forsendu að það að mennta fólk skapi ný tækifæri, skapi forsendur fyrir nýjum störfum, ekki það að þurfa að búa til störf handa fólki með háskólapróf. Og við sjáum það á þessum gögnum, þeir sem eru með verknám, þeir eru ólíklegir til að flytja, þeir eru hlutfallslega fleiri utan höfuðborgarsvæðisins, þeir eru líka ólíklegir til að flytja. Og þeir sem eru með háskólamenntun, þeir eru ekkert líklegir til að flytja heldur en þeir sem eru með grunnskólamenntun. Þannig að menntuðu börnin burt. Það eru auðvitað þannig að það eru til sérhæfð störf sem að þrífast einlega hvergi annars staðar heldur í mesta þéttbýli. Að ef þú ætlar að vera heilaskurlæknir, að þá þarft að búa í mesta þéttbýli. Þetta eru til mörg svoleiðis störf, en menntun í heimabyggð ýtir fólki ekki út. Hvort sem við erum að horfa á staðarnám eins og Akureyri, að staðarnám á Akureyri verða til þess að það eru fleiri með háskólamenntun þar og það skapir nýja tækifæri. Og við sjáum það að þeir sem eru í fjarnámi í heimabyggð, þeir eru ólíklegir, þeir eru ekkert líklegir til að flytja í burtu heldur en þeir sem eru í staðarnámi heima hjá sér. Háskólapróf ýtir fólki ekki út. En fólk flytur til að afla sér og afla börnunum sínum menntunar og í mörgum tilvikum kemur ekki aftur. Takk fyrir.
takk fyrir þetta Þóroddur, mjög áhugavert erindi. Eru spurningar til hans Þórodds? Já, hér ein. Já, Arnar Guðmundsson heiti ég. Takk fyrir þetta Þóroddur, mjög áhugaverðar niðurstöður. Ég velti fyrir mér svona ef að stjórnvöld myndur fara að horfa á menntun sem jafn mikilvæg við eins og ljósleiðara og vegakerfi. Það alltaf að hafa upp af þér, en klórs ekki mikið í kortum að setja milljarð einhver vegaspotta eða brú. En menn settu milljarð, eða meira, milljarða með það algjöru markmiði að byggja upp menntun á landsbyggðinni og öflugt menntakerfi á landsbyggðinni með tengslum við atvinnulíf. Ábyrgð bara hvað myndur setja fyrsta milljarðinn? Myndur setja í Háskóla Íslands, fjarnám á framhaldsskólastigi til þess að halda þessum fólki sem að vilja í burtu eða Háskóla Akureyri eða hvað þessum háskólum á landsbyggðinni. Þetta nú ekki leiðinlegt á milljarð til að segja það. Sko, ég held að það auðvitað svolítið eins og Vífill talaði áðan, það auðvitað þannig að við stöndum á þröskuld alveg nýrra tíma þar sem að hingað til hefur fólk þurft að búa þar sem að störfin þeir eru. Núna erum við að fara út úr þeim tíma yfir þetta að vera miklu meira sveigjanlegt og þá verður mikilvægt að fólk búi þar sem að það vill búa, ekki þar sem það þarf að búa og hvar mun það þá búa. Og þarna held ég að háskólamenntun muni skipta rosalega miklu máli og ég held að það sem ég hef mestar áhyggjur af gæði fjarnámsins. Við erum að byggja upp fjarnámið, en við erum að byggja upp fjarnámið og ég segi þetta nú hafa unnið við að byggja það upp í næstu 20 ár. Við erum að byggja það upp af algjörum vanefnum. Við erum í rauninni að taka upp fyrirlestrar sem eru í sal og setja það á netið. Og það þarf til þess að hafa gott háskólanám, þá þurfum við að gera þetta miklu betur. Og þar myndi ég setja peningana. Það að getum við það að vera í háskóla, vera í háskólanámi, bara hluta til. Það bara hluta til það að hlusta á fyrirlestur og þessar bækur. Það líka að við erum að hugsa saman. Og þetta líka félagsmótum sem á sér stað. Þar sem að nemendur eru í tengslu við kennara, þeir eru líka í tengslu við aðra nemendur og það verður nýtt til og við erum ekki að sinna þessu. Þannig ég held að hvaða stofnun fær peningana, og maður svona tala um það og ég skal alveg hafa mína skoðun á því, en ég held að það sem sé mikilvægast að gera ef við ætlum að tryggja háskólamenntun allt land að hugsa það hvernig þurfum við að gera þetta til þess að sé jafn gott. Það er langleiðina jafn gott en það er ekki jafn gott eins og staðan á með það og við þurfum að tala hreinskilið um það. Má ég bæta við einni spurningu áður en ég hleypi næsta. Það er kannski eitt af því að mennta börnin í heimabyggð er auðvitað mikill styggðu jafnrétti til náms. Svo viljum við kannski líka sjá börnin okkar öðlast frekari víðsýni með því meðal annars að flytja burt. Hefur ykkur skoðun á því? Já, og ég held að þetta er auðvitað bara, þetta er ákveðin, að einhver leyti er þetta þessu. Það er að segja, það getur ekki verið markmið í sjálfu sér að fólk fæðist, fari í leikskóla, grunnskóla, framhaldsskóla, háskóla, finni sér vinnu og deyja á sömu torfunni. Það getur ekki verið markmið okkar. Að það þetta mjög mikilvægt að fólk fari annað, kynnist nýjum hlutum og komi með það aftur heim. Það skiptir bara rosalega miklu máli. Það skiptir líka máli á höfuðborgarsvæðinu. Þannig við erum líka í sílófi þar. Og ég held að mín reynsla er svo bestu fjarnemarnir, áhugasamasta fólkið, fólk sem komið kannski yfir 30, jafnvel yfir 40, búið að fara víða, búið að gera alls konar hluti, en býr núna fyrir austan, eða býr núna fyrir vestan og vill virkilega tóa hvern einasta dropa út úr náminu sem þeir mögulega geta. Það bestu nemendurnir og nemendur sem að koma beint út úr framhaldsskóla og að fara í háskóla þegar þeim datt ekkert annað í hug. Það ekkert bestu nemendurnir, hvorki staðarnemar né fjarnemar. Sæll Þóroddur heiti Kristrún í Akureyri, háskólamenntu. En
það sem ég að hugsa þessi hópur barna sem að ljúka grunnskóla og fer til Reykjavíkur án foreldra sinna eða til Akureyrar. Þetta börn á aldrinum, hvað eru sem 15 til 16 ára gömul þegar þau flytja heiman. Og það varla hægt að tala þetta aðeins að bara hreinlega komast við, því að þetta hryllilega sorgarsaga allt land. Það sem að börn flytja að heiman til þess að fara í skóla, Menntaskólann á Akureyri eða Reykjavík, hvað sem það af því að foreldrar að telja að þessi besti kosturinn. Foreldrarnir geta ekki flutt af því að þau eru ekki háskólamenntuð og þau geta ekki gengið önnur störf. Þessi börn koma síðan tilbaka aftur heim fyrir jól, mölbrotin. Vitið þið eitthvað þennan hóp? Ég sé að þú horfir á fólki sem að flytja og það ákveðinn hópur sem getur flutt. En hvað með hópinn sem ekki flutt og situr uppi með bugu börnin sín og vitið eitthvað og áttu eitthvað til í þessu gögnum hversu mörg prósent þetta eru sem að fara og koma tilbaka. Því að af þeim dæmum sem ég bara man eftir hér og nú, þá myndi ég giska að þessi 90% cirka barna sem koma heim í þorpið sitt aftur eftir að hafa gert mistök sem að börn gera sem að búa ein úti í einhverju borg eða bæ. Sko við sjáum það ekki í þessum gögnum. Þetta rosalega áhugaverð spurning og þetta líka bara tengist þessum þjóðfélagsbreytingum sem hafa orðið. Það sem var auðvitað þannig þegar mörg okkar voru 16 ára, þá vorum við bara álitið við verðum fullorðnir. Og það bara, þetta allt öðruvísi núna heldur en var fyrir, og þetta lenti fólk í vandræðum áður fyrir líka, þetta allt öðruvísi núna. Og það sem við sjáum líka að sko, eins og það með vistirnar, það áhverð á sama tíma sem þetta að gerast, þá eru sko vistirnar við bara í vandræðum með að fylla herbergi. Og þetta sko, þetta rosalega erfið spurning. Við sjáum eins og þessum gögnum að það eru mjög margir foreldrar sem akkurat flytja til þess að börn ekki að fara í nám. Hversu margir gera það ekki? Hversu margir krakkar fara án foreldra sinna? Hversu margir lenda í vandræðum? Hversu margir fara út á sporinu? Lenda í vandræðum í borginni? Hversu margir koma heim brotnir? Þetta rosalega áhugaverð spurning, við höfum ekki svarið við henni í þessum gögnum. Og maður bæta það stutt. Bara stutt. Já. Kennst ekki neitt hvort Sko, vandamáli nefnilega, og þetta langt sem skiljum við eftir með. Við erum alltaf að hugsa fullorðið fólk. Við verðum að fara að hugsa þetta út frá börnunum. Og ég get sagt það, ég myndi ekki flytja í lítið þorp í dag, en það þetta að ég veit ekki hvernig skólinn þetta það sem fólk hugsa. Og þetta líka sem ég hugsaði þegar ég flytti aftur til Akureyrar eftir að hafa verið með börnin í geggjuðum grunnskóla í útlöndum. Það var að erfiðasta fyrir mig að taka þau úr þeim skóla, vitandi það að ég vissi ekkert gæði skólana á Akureyri þar sem ég er að flytja. Veit aðeins meira í dag, en ég vissi ekki meir. Og fólk flytur ekki frá Shanghai í Mjósveit vegna þess að það veit ekki skóla. Alþjóðlegt fólk sem að fer heiminn, það ferðast á staði þar sem að skólar barnanna eru góðir. Takk fyrir það. Þetta ekki bara íhugaverðnar efni sem að þú skilur okkur eftir með? Kærar þakkir fyrir þetta, Þóroddur. Næst á dagskrá hún Anna Guðrún Edvardsdóttir. Já, fyrirgefðu, við klappum fyrir honum, Þóroddur. Já, næsta erindi ber heiti Staða og hlutverk þekkingarsetra í byggðaþróun og það hún Anna Guðrún Edvardsdóttir, rannsakandi við Háskólann á Hólum og sérfræðingur hjá Rorum EHF sem að flytur okkur þetta erindi. Sæl.
Á ég að vera að horfa á Þórótt í allan dag. Herra Zoom, hann bjargar mér hérna. Stillir þetta allt, þannig að ég þurfi bara að klikka einhvers staðar. Á ég best að íta á? Sjá, förum aftur hérna. Já, kemur hann aftur. Losum okkur, já. Já, hérna. Þáttu góðumur og bara getur við. Gengur það þarna? Það ekki gæðin að þetta vesen. Sjúkast að þessu. Virka þessi? Sem hérna. Já, nei. Það ekki svona. Svona, ok. Bara út og fram og tilbaka. Já. Já, ég komið sæl. Ég ætla nú kannski ekki að vera, það stendur nú þarna við löngu máli hvað ég geri, heyrið ekki alveg í mér? Já, flott. En þetta, ég ætla að fara í kynna fyrir ykkur rannsóknarverkefni sem ég vann og heitir Staða og hlutverk þekkingarsetri í byggðaþróun og það er unnið í samvinnu við Nýheimar þekkingarsetur, Háskólafélag Suðurlands og Þekkingarnet Þingeyinga. Og þetta rannsóknin skiptist í nokkra verkþætti, það var viðtalsrannsókn, það voru rýnihópaviðtöl, það var rafrænt spurningalisti og framvegis sem við gerðum. En tilgangur og markmið þessara rannsóknar var einmitt að skerpa sýn á stöðu og hlutverk og árangur þekkingarsetra á landsbyggðinni og með sérstaklega áherslu á byggðaþróun. Markmiðið var einnig að reyna að bera þau svona saman og reyna svona aðtók hvort það væri hægt að nota kannski þessa aðferðafræði sem við notum yfir á önnur þekkingarsamfélög á landinu. Það er nú kannski ekki komið svo langt en þá það verður kannski gerist eitthvað eftir þessa ráðstefnu, það er vonandi. En fara aðeins yfir af hverju voru þessi þekkingarsetur stofnuð. Það er eins og kom fram í einhverjum rýnihópaviðtölunum, já, okkur gekk nú alveg ágætlega hérna áður en þessi setur komu. En það var svona eins og kannski má segja upp á aldamótunum 2000 að þá voru háskólarnir, þá höfðu þeir og það var þá sérstaklega ber að taka Kennaraháskóla Íslands sem nú menntavísindasvið Háskóla Íslands sem að hafði aukið nám sitt í fjarnámi. Og það var krafa meðal nemenda að koma að fót aðstöðu fyrir þessa aðila til að hittast og stunda nám. Og þá var einnig á þessum tíma meðvitund og skilningur samfélaga og mikilvægi staðbundins rannsóknarstarfs og að þeir sem stæðu að slíkum störfum, að þeir væru sem sagt að byggja á svæðinu og störfuðu þar. Og símenntunarmiðstöðvarnar voru stofnaðar, margar voru byggðar á farskólunum gömlu og svo höfðu ýmsar rannsókn- og þjónustustofnanir, svona oftast útibú eins og Matís og Hafrannsóknastofnun höfðu komið og sett á laggirnar útibú. Og þá datt mönnum svo snilldar hugmynd í huga að koma þessum stofnunum og menntun og rannsóknum undir eitt þak, með áherslu á nýsköpun og þjónusta þessa starfsemi. Hins vegar voru sveitarstjórnarmenn á þessum tíma og ég tala nú kannski úr eigin reynslu því ég var þá í sveitarstjórn fyrir vestan, bjó þar nú í 24 ár og var formaður fjórðungssambandsins á þessum uppbyggingartímum þekkingarsetranna. Og við vorum eiginlega á því að eins og allir sveitarstjórnarmenn á öllu landinu vildi bara fá háskóla á öll svæði. Og það var sem sagt einn aðili sem ég tók viðtal við sem að hafði þetta að segja og það kemur að það var á þessum tíma var inn að vera í háskóla einhverju bara. Það voru allir í háskólanum og allt var að gerast þar og þetta átti að verða svona stóriðja. Við förum alltaf út í það Íslendingar að vera alltaf í einhverju svona stóru. Og þá ákváðu menn þetta en við vissur en við kannski ekki hvað við vorum að tala um. Margir héldu bara að við varum að fara að byggja háskólahús eða eitthvað. Við ætlum bara að fara að stofna háskóla svæðisins, það var svona hugmyndin. Menn voru svona stóðhugum.
En það var ekki og heldur var farið út í það að vinna stofna þessi setur. Og hér eru þessi setur sem að tóku þátt í rannsókninni, að markmið þeir eru kannski ekki ólík, en þau hafa samt þetta alla markmiði að bæta lífsgæði íbúa á þessum starfssvæðum með því að byggja upp öflugt þekkingarsamfélag þar sem háskólamenntun, símenntun og rannsóknir í forgrunni. En það ólíkt, til dæmis er FAS staðsett í Nýheimum þekkingarsetri og þar símenntun til dæmis á Hornafirði eða í Nýheimum, hún á höndum Háskólafélags Suðurlands, á meðan þetta allt saman inn í þekkingarnetinu. Þannig að þetta mjög misjafnt. Nú, í þessari byggðaþróunarfræðum þá hefur oft verið unnið að því að þriggja þáttar líkan. Það sem menn að tengja saman háskóla, stjórnvöld og atvinnulíf. Þetta hefur verið svona bara í einhverju svona vakúmi. En nú farið að hugsa að þetta í einhverju samhengi. Þetta í ákveðnu samfélagi sem þarf að taka mið af. Og svo þetta stóra umhverfi sem það líka að hugsa Og með þessu við raun og veru kannski að tala það að skapa sjálfbær samfélög sem að sýna seiglu. Það verður nú aðeins að koma inn á kynjasjónarhorni vegna þess að eitt af markmiðum stjórnvalda að skapa sjálfbær samfélög og hafa jafnvægi þá á öllum þáttum. En á höfuðborgarsvæðinu, eins og þið sjáið, eða á dreifbýlinu, þá eru konur í minnihluta eða kallar og fleiri kallar sem búa á hinum dreifðu svæðum. Og það sama á við á svæðunum, að þekkingarsetrunum, eða þessi þekkingarsetrin starfa. Sama á við með erlenda íbúa. Þið sjáum hvað fjölgun og erlendum íbúum á þessum svæðum hefur verið mikil á þessu tímabili. Þannig að þeim hefur líka fjölgað. Og svo eru konur fleiri sem stunda fjarnám eða í háskólanámi, eins og við margoft komið hérna fram, og það aukið fleiri í fjarnámi. Og skilar það þeim því að þær virki í athafnasvæði sitt. Það svona rannsóknir sem sýna það að þær ekkert endilega að fara inn í þennan hefðbundna atvinnuvegi í byggðarlögunum, eins og sjávarútveg og annað. Þær mennta sig svona til þess að fara inn í framlenginguna heimilinu, skólunum, sjúkrahúsunum og þess aftar. Nú, þetta var bæði eiginleg og megindleg rannsókn. Við tókum hérna einstaklingsviðtöl og svo rýnihópaviðtöl og lögðum fyrir spurningakönnun. Hún var birt bæði á íslensku, ensku og pólsku og þá voru niðurstöður einstaklingsviðtalina sem að myndu grunn að spurningunum og svo þegar búið var að fara yfir spurningarnar þá fórum við yfir rýnihópaviðtölin. Við vorum ekki sérstaklega ánægð með svörin, þátttökuna og það kom í ljós að þeir sem svöruðu bara eiginlega alls ekki, það voru erlendir íbúar, það var unga fólkið og það voru þeir sem voru eldri en 65 ára. Og konur voru í meirihluta þeirra sem svöruðu. Og þannig að þegar við völdum í rýnihópana þá pössuðum við að hafa unga fólkið með og eldra fólkið og erlenda íbúana voru hérna svona þunga miðjan til þess að heyra þeirra við þá líka. Það virðist vera að þáttakendurnir í þessu bæði í einstaklings- og rýnihópaviðtölunum voru meðvitaðir að þessa aðstöðu að stunda nám og próftöku í heimabyggð í þekkingarsetrunum. Hins vegar þá kom fram mjög sterk áhersla á að það þyrfti að efla nýsköpun og að kynna það fyrir íbúum, því það var eitthvað sem þeir hefðu ekki mikið, eða vissu mikið að það væri hægt að leita sér ráðgjafar þar. Og eins og þið sjáið að það er þessi menntaþáttur sem að fólk þekkir best
en minnst ráðgjöf þarna til frumkvöðla og þess háttar. Og eitthvað þekkja þau til rannsókna en ekki mikið, en það fyrst og fremst símenntunarþátturinn, þessi þjónustu þáttur sem að setrin eru að veita, sem að fólk þekkir. Og það meirihluti sem segist þekkja svona sæmilega vel og rýnihóparnir töldu að það væri nú vegna þess að fólk væri yfirleitt ekki að kynna sér starfsemina, hvað væri verið að gera, setrin væri ekki kannski nógu duglegir að auglýsa hvað væri að gera. Yngsti hópurinn taldi varðandi rannsóknarþáttinn að það vantaði tækifæri fyrir þau sérstaklega þau sem voru í framhaldsskólunum á svæðinu að taka þátt í einhverju vísindastarfi og rannsóknum og þess háttar. Og elsti hópurinn bara segist, bæði yngsti og elsti hópurinn ekkert að fara inn á heimasíðu, stofnana og fyrirtækja, við þurfum að nota einhverja aðra aðferðir til að nálgast unga fólkið. Það fer ekki heimasíður og það löngu farið út á Facebook. Á meðan við erum enn að hanga þar. Þannig að það eitthvað annað, við þurfum að gera eitthvað annað. Við miðaldra og eldra fólki það unga fólki. Síðan þetta sem að þau telja, þessi sem að svöruðu að fólki þekkti vel og þar kemur áfram þessi samhljómur. Það þjónustuþátturinn sem langþekktastur og íbúar til þekkja. Rannsóknir, námsráðgjöf, menningarverkefni, ráðgjöf við frumkvöðla, fræðsluerindi og samfélagsviðburðir, þetta miklu minni sem að fólk veit um. Og þetta það sem að fólk telur að hlutverk setranna sé, og þetta allt það náttúrulega þetta styðja við nema í fjarnámi og framboð námskeiða og störf fyrir háskólamenntað fólk. Það eru þarna frumkvöðlar og þó það sé svolítið mikið þau telja að þetta eigi að vera hlutverki þó þau þekki það minna. Þannig og stuðningu innflytjendur, þar telja þau að sé Íslendingunum telja að það sé því að það svo fáir útlendingar sem taka það. Þannig að það einhver mikilvægur þáttur. Og þeir telja að setrin sé að vinna í þessum þáttum og það ennþá þarna frumkvöðla og nýsköpunin sem ekki, sem kemur í ljós að menn ekki alveg með hvað það hvað setrin að gera þar. Og allir eru sammála að starfsemin mikilvæg fyrir byggðaþróun og menn töluðu það í viðtölunum að þeir myndu ekki vilja að setri myndi fara. Það væri alveg ætti að vera og efla þeir. Þannig að þau eru sammála að þau hafi haft að segja í byggðaþróun. Og telja að setrin, að umræðan eða orðræðan þessi setur, að hún sé jákvæð í samfélaginu. Einhverjir eru þarna ósammála og það voru þessi sem töluðu að þú veist þetta hafi gengið voðalega vel hjá okkur hér í samfélaginu áður en að þessi setur komið, þetta væri náttúrulega bara bull og svo framvegis sko. Það eru auðvitað þessi orðræði sem heyrist líka en ánægilegt fyrir seturinn að það allir svo rosalega jákvæðir. Svo var fólk spurt að því að fjölbreytni framboða námi í fjarnám og háskólastigi og þá voru svona flesti, já, bara frekar og svona mjög sammála við. Og við hinn séum alltaf að tala það vantar meira. En það hópur þarna sem ekki sérstaklega ánægður með það og finnst ekki vera fjölbreytni. Og voru líka bara ánægðir með fjölbreytni sko í framboði endur- og símenntunarnámskeiða. Þetta var í spurningarlistanum, en hins vegar var svolítið ósamræmi bæði í þessari spurningu og þessari hér hjá rýnihópa og einstaklingsviðtölunum. Af því að þar töldu fólk að það vantaði fleiri námsleiðir í háskólanámi og líka að menn söknuðu, sérstaklega eldra fólki, söknaði þess að það væri ekki tómstundanámskeiðin, væri eiginlega alveg dottin út hjá símenntunarmiðstöðvunum. Nú væri bara alltaf að fara á eitthvað nám og var alltaf að fara eitthvað skírteini og það væri bara mjög lítið og það kom fram að hugmynd hjá einhverjum að það ætti nú bara svo mikið eldri borgarar svo mikið að ferðast, þá bara verið enska fyrir eldri borgarar til að kenna þeim að bjarga sér. Þannig að það var svona ýmislegt sem kom.
Og þetta það sem að fólk telur einkenndi samfélag sitt, að það væri fjölskylduvænt, jákvæð og það væri samheldni, fjölmenning og að það allir þekktu alla, en það væri fordómar, menn fyndu fyrir því að það væri fordómar í samfélaginu og það væri lítið umburðarlyndi. Og þar vildu rýnihóparnir, sérstaklega unga fólki, tengja við að það væri alltaf mikið slúður. Og það var eitt af því sem við hefum svo komist að við Hugrún Harpa í þekkingarsetrinu, að unga fólki telur að það sé eitt af því neikvæðasta í samfélaginu sínu slúðrið. Og eru mjög viðkvæm fyrir því. Já. Nú ég komin bara svona að niðurstöðunni, ég held ég sé bara alveg á tíma eða eitthvað hérna með þetta, að setrin sem eru hérna til rannsóknar, þau starfa eftir þessari hugmyndafræði 3 þátta líkansins og þau eru ekkert eins og kom fram, ekkert sjálf ólík í uppbyggingu þó að breytileiki sé í viðfangsefnum, enda eru þau náttúrulega byggja þau á sömu samningum við ríkisvaldið. Það mismunandi áherslur í skipulagi og starfsemi þeirra, en þau eru sem sagt öll að starfa á sviði menntunar, menningar, rannsókna og nýsköpunar. Og innan þeirra starfa sömu rannsóknarstofnanir sem stundar rannsóknar á sviði náttúru, menningar og sögu. Það svolítið svona einkennandi fyrir viðhorf til landsbyggðarinnar og hún sé svolítið náttúra, menning og saga og lítið fjölmenningu og eitthvað svoleiðis. Það svona, þessi orðræða einhvern veginn, hún heldur alltaf áfram. Þó að samfélagin breytast, þá samt þetta viðhorf til hennar. Nú, setrin eru með menntauppbyggingu á sínu svæði og með áherslu á þjónustu við nemendur í fjarnámi og sviði framhaldsfræðslu, en það einmitt eins og kom fram hérna áðan, sá þáttur sem að best kynntur í samfélaginu. Þannig að tillagan að það mikilvægt að setrin flétti inn í þessa starfsemi sína, samfélag og umhverfi og náði þannig til íbúa. Þáttakendur í rýnihópaviðtölunum ræddu ýmsar leiðir sem þeir telja vera árangusríkar, en þær áttu eiginlega allar þær sameiginlegt að tengsl setrana og íbúa verði meira á persónulegum nótum og að starfsmenn setrana fari með kynningar á starfseminni út til íbúanna. Starfsemi eins og kynning á námsráðgjöf, ráðgjöf við frumkvöðla og rannsóknarstarfsemi eru þessi þættir sem íbúarnir vita minna og mikilvægt að kynna. Og í lokin þá kom fram með ákveðna svona tillögur, skipti þeim upp hér í annars hér í markas- og kynningarstarf og þetta voru, ég bara láta þetta bara vera aðeins hérna uppi. Og það þarna bara að taka þarna dæmi sem að það að huga að unga fólkinu, eldri borgurum og eldri íbúum. Það eru þessir hópar sem eru svona svolítið utan við og ekki að fylgjast með hvað að gerast í þessum setrum. Og reyna kannski að virka þessi hugmyndafræðum svona place-based eða staðarvitund, þannig að sense of place, að styrkja tengsl íbúa við staðinn og samfélagið sem þau búa í. Varðandi nýsköpunina, nú eru nýsköpunarmiðstöðvarnar horfnar og enginn veit eiginlega hvert hún á að fara og það þarf kannski setrin að hafa kannski frumkvæði því. Ok, hvað ætlum við að gera hérna í setrunum í sambandi við nýsköpun? Hvað leggjum við til? Ég veit að setrin hafa stofnað svona samtök samtök þekkingarsetra. Það svona fyrsta skrefið í að koma fram sem ein rödd við ríkisvaldið sem mikilvægt. Og það að efla og kynna þetta nýsköpunarstarf og efla starfsemi Fab Lab sem ég veit á sumum stöðum mjög öflug og öðrum stöðum ekki eins en veit að það verið að vinna í því og svo framvegis. Og síðan með rannsóknir og það það sem við erum að rannsaka stöðu karla og kvenna í dreifðum samfélagum með áherslu á líðan og lífsgæði. Hætt að vera að telja eftir hvað margir búa hérna, heldur bara hvernig líður fólkinu sem býr hérna, hvernig líður það í samfélaginu. Og þetta líka að rannsaka stöðu erlendra íbúa með áherslu á nýsköpun, kynna þeim, efla svolítið staðarvitund og tengsl íbúana. Þau tengja sig ekki eins mikið við það samfélag sem þau búa í og Íslendingarnir. Það bara finnst og einhvern veginn ekki þetta eiga
þetta tilheyrir ekki mér. Og síðan varðandi háskólanám og símenntun, og þá þetta sem hefur komið hérna fram, það auka framboð námsleið í fjarnámi og svo tómstundanámsleiðin sem ætti kannski ekki að vera erfitt að koma á. Enska fyrir eldri borgara, byrja því. Þannig að hérna, já, þannig ég bara búið með þetta, takk fyrir. Já, takk fyrir þetta. Eru spurningar? Takk fyrir þetta. Ég var að spyrja á Vífill Karlsson. Ég þekki þig. Hafið þið yfirlit yfir hversu dreifðar þessi setur eru og skoðuðu þið eitthvað afstöðu þeirra rannsóknarsetra sem ekki hafa þau. Voru eitthvað að kanna hug íbúa sem ekki njóta þeirra gagnvart svona setrum? Já, sko, þau eru staðsett út allt land. Þetta eru 8 setur sem eru sama samning, eru innan ákveðin svona samnings við ríkisvaldið. Og það kom fram, ég var ekki með það hér, en því fjær sem að starfsemin eða höfuðstaðurinn því neikvæðara var orðræðan setri. Því meira upplifði íbúarnir að þeir væru afskiptir. Og til dæmis var frá stað sem hafði verið berjast lengi við fólksfækkun og það var svona átak í gangi að það var oft að setja eitthvað námskeið. Það þurfti að fella það niður af því það þurfti að vera 10 til að fara á námskeiðið en það voru bara 2 sem vildu fara. Þannig ég áttaði mig ekki alveg á því þetta samfélag sem að reyna að byggja sig upp. Okkur mátti ekki bara halda námskeiðið fyrir 2. Þá svona stífni, það regla, það verður að vera 10. Þannig að það var eitt sem kom fram. Hvað segir? Það einhverja spurningar hana, alltaf að starsta mikrofónin? Ég rétt átt að maður þetta Kristrún, hvað þekkingarsetur en það það. Ég hugsa það bara skörunin á milli þekkingarseturs, símenntunarmiðsta, háskóla, endurmenntunarstofnanir, háskóla, skoðar eitthvað svona skörunina og hver hvað hlutverk í dag. Ég upplifði símenntunarmiðstöð til dæmis að þá þeirra hlutverk svolítið breyst en hefur einhverja yfirsýn yfir þessu skörun verkefna í öllum þessum endurstofnunum. Nei, ég get ekki muna það. Ég var náttúrulega bara að skoða þessi 3 setur og hvernig þau eru samansett og hvernig stofnanirnar þar inni vinna saman ef það gera það. Það eru svolítið svona hver sínu, við erum með þetta verkefni, náttúrustofanir hérna og við gerum þetta, svo rannsóknarsetur Háskóla Íslands sem starf og það vinnur á þessu. Það eru auðvitað samtal og svona en það ekki endilega verkefni sem þeir eru að vinna saman í. Og þau eru þessi setur að þjónusta fjarnema, þau eru ekki sjálf með neina kennslu eða neina námsleið nema Háskólasetur Vestfjarða sem svolítið öðru vísi heldur en hin setur. Það kennslustofnun fyrst og fremst. Takk fyrir mig á þetta. Gaman að sjá og rannsókn á þessu að þetta búið að þróa sem sagðir í 20 ár og við erum saman sín tíma að vera að skoða byggja Háskólasetur Vestfjarða. Setin eru mjög ólík og nefnilega 8 setur. Sérðu eitthvað sem að setin getur þá lært hvert af öðru? Það bendir að fyrir þarna eru samtök þekkingarsetra
og svona, hvaða lærdóm getur þau dregið þetta af öðru til þess að byggja upp einhverja styrkleika, svo maður heyrir skynjar á Hornafirði sé meiri tengsl við samfélagið. Heldur kannski á Vesturlandi, háskólasetrið þar. Hvað svona, sæjur svona lærdómi sem myndi geta dregið hver af öðrum milli setjanna, þess að þá þróast áfram, það kannski ekki þróast áfram mikið á 20 árum, þessi sessi. Mér fannst, sko, fyrsta skrefið sem mér fannst vera jákvætt var það að þau stofnuðu svona samtök sem bara er mjög frábært. Og í öðru lagi auðvitað bara fara eftir tillögunum sem ég er með hérna. Þær eru svona liður í þessu að ná til íbúana og þá ná til allra íbúa. Það er eins og fólk með erlendir íbúar eru svolítið svona, þau tengja sig ekki við þessa starfsemi. Og ég er búin að vera að velta þessu mikið fyrir mér og ég er öðru rannsóknarverkefni, ég settist niður með tengilið erlendra íbúa á Patreksfirði út af við vorum að leggja þar fyrir spurningalista og hann var á pólsku og við fengum eitt svar frá einum Pólverja. Og þegar vorum að spyrja, þá var svarið, þetta er fyrir ykkur Íslendingana. Við einhvern veginn viljum ekki við erum ekki viss hvort að við mættum taka þátt í þessu. Þau einhvern veginn tengja sig ekki við samfélögin og það sem þar jafnvel þó sem við búin að búa hérna í 10-15 ár. Og svo var líka hugsunin, við erum svo stór hópur hérna af Pólverjum, við viljum ekki vera að taka yfir, þetta eru ykkar staður. Við vorum að spyrja alls konar upp á staðinn við vorum að spyrja svona sense of place og svona, og það bara, þau ekki þar. Þetta fannst mér mjög áhugavert, því að við erum alltaf að tala það, hvernig nálgumst við þessa erlendu íbúa. Þau eru bara ekkert að tengja við okkur, við þurfum að fara að nálgast það einhvern veginn öðruvísi. Það er nú alveg önnur rannsókn sem reyndar í vinnslu hjá Kötlusetri, að ég var nú stödd hér, það er ekki rétt úr þér. Þannig að það var ekki bara framhaldsfyrirlestur fyrir þessar ráðstefnu. En takk fyrir þetta, Anna. Við erum svona aðeins og eftir í dagskránni en það kemur ekkert að mikilli sök af því að við höfum nægan tíma, við höfum með hálftíma kaffi, það má taka því en ég var beðin koma því allavega á framfæri að í lok dagskrár þá boðið upp hádegismat og svo ætla ég bara að minna ykkur á að skilja þessi spjöld síðan eftir áður en þið yfirgefið hótelið. Næsta erindi nýjung í menntun heilsugæslu hjúkrunarfræðinga og styrking heilsugæslu allt land. Það Sigríður Sía Jónsdóttir, lektor við heilbrigðisvísindasvið Háskólans á Akureyri sem ætlar að kynna það fyrir okkur. Er hún ekki? Já, þú ert þarna, ekki? Já, það er mestur hjá. Takk kærlega. Já, komið sæl. Ég ætla að færa ykkur örlítið eitthvað svona nær heilbrigðiskerfinu. Ég gantaðist með ykkur, ég hugsa að því ég sé ekki eini heilbrigðismenntaður einstaklingur hérna á svæðinu. Það búið voða gaman að vera með ykkur. En ég ætla aðeins að fara yfir forsögu sérnámsins sem ég ætla að kynna fyrir ykkur og svo skipulag þess og síðan aðeins yfir fjarnám og heilsu. Mér langar svo að setja þetta hérna niður. Það er ekkert að sjá þetta, finnst mér. Skreyti klæðurnar örlítið með nokkrum myndum og það er að sjálfsögðu að sérnámshjúkrunarfræðingur sem hafa farið gegnum námið hjá okkur. En sem sagt, upphafið frá 2015, þá tókum við fyrst inn í námið
og þetta nám sem í samvinnu við milli Háskólans á Akureyri, heilbrigðisráðuneytisins og heilbrigðisstofnana landsins. Og þær eru 7 talsins og það ekki, sjúkrahúsin ekki í þessu þó að við getum hugsanlega talað Landspítala sem stofnun, en þetta ekki sjúkrahúsin. Hugmyndin af náminu, hún vaknaði raun og veru alfarið frá ráðamönnum í hjúkrun hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Þórunn Ólafsdóttir var hjúkrunarforstjóri þá og Ragnheiður Ósk Erlendsdóttir, hún var tók þá við sem kennslustjóri. Ég veit að það þarf ekkert að setja mynd af henni upp á skjáinn, þið vitið örugglega öll hver hún þegar nefndar eru bólusetningar og COVID, það hlýtur hún að koma upp í huga, en hún sem sagt núna hjúkrunarforstjóri Heilsugæslunnar. Cecilia Guðmundsdóttir tók svo við 1. janúar 2019 og ég sem sagt ábyrgðarmaður námsins af hálfu Háskólans á Akureyri og sé þar sem sagt bóklega námið þar. En nú þetta hluti af þróunarmiðstöð Íslenskrar heilsugæslu og allar heilbrigðisstofnanir, allar 7 hafa tekið þátt í náminu til þessa. Hjúkrunarfræðingarnir eru ráðnir í 80% stöðugildi í 1 ár og þurfa að vera starfandi inn á heilsugæslustöðvum. Þær fá allar, og það fyrirgefið, já, nú tala ég kvenkyni, við höfum eingöngu fengið konur inn í þetta nám hjá okkur. Það jú bara það bil 2% hjúkrunarfræðinga á Íslandi karlmenn. Þannig að þið megið leggjast á árarnar með mér og breyta því, takk. En já, hjúkrunarfræðingarnir fá allir sem sagt lærimeistara, sem ég ætla aðeins að tala seinna í erindinu, og það mjög náin samskipti og samvinna milli þeirra. Markmiðið í raun og veru mjög einfalt að auka þekkingu og færni hjúkrunarfræðinga og styrkja sérnámshjúkrunarfræðinga sem sjálfstæða meðferðaraðila í þverfaglegu samstarfi við aðrar heilbrigðisstofnanir, heilbrigðisstéttir og þróun í þjónustu, fjölskyldu einstaklinga. Svo hafði ég sérstaklega gaman að því þegar ég var að útbúa fyrirlesturinn og setta þetta síðasta, styrkja tengsl almannavarna varðandi náttúruhamfarir og útbreiðslu og smitsjúkdóma við sérnámshjúkrunarfræðinga og heilsugæsluna. COVID hefur náttúrulega gjörsamlega breytt þessu, ég spáði bara hvort þau geti tekið þetta út sem markmið, því þetta bara komið, það alveg klárt. Ég ætla ekki að fara mikið í þessa glæri hérna, hún sést þokkalega, en ég maður miklu skemmtilegri. Ég ætla kannski aðeins að segja ykkur semst af því hérna að bara í fyrsta dálkinum, hér eru þessar tölur sviga, eru námsplássin. Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins með 6 námspláss, HSN með 2 Norðurlandið og síðan sem sagt þarna Austurland og Suðurland með 1 pláss, en það eru 3 heilbrigðisstofnanir sem hafa ekki fengið í raun og veru stöðugildi fyrir þetta. Og ég nefndi og það var fyrstu glærinni eða annari að heilbrigðisráðuneytið hluti af þessu og hluti þess hefur verið að setja í raun og veru bæta þessum stöðugildum, 80% stöðugildi inn á heilbrigðisstofnanirnar. En af einhverjum ástæðum eru 3 heilbrigðisstofnanir sem ekki hafa fengið þessi stöðugildi. En þessi glæri miklu skemmtilegri. Þarna sjáum við dreifinguna á hjúkrunarfræðingunum. Það hafa 52 hjúkrunarfræðingar útskrifast frá okkur, flestir í Reykjavík, þar eru líka flest stöðugildin. Síðan erum við 3 á Suðurnesjum, 3 á Suðurlandi og svo dreifingi svona, 1 á Vestfjörðum og hvað eru þau? 8, 4, 5, 6, 7, já, 8 á Norðurlandi og þessi eini hér, það hjúkrunarfræðingur á Hvammstanga sem í raun og veru hluti af Vesturlandi. Það heilbrigðisstofnun Vesturlands sem með Hvammstangan. Og 5 fyrir austan. Og þeir dreifast aldrei á firðina líka, þó ég seti það þarna á Egilsstaði. Nú, ég ætla aðeins að fara bara aðeins að ganni að segja ykkur að skipulagi námsins. Þetta lotubundið nám við Háskólann á Akureyri og það hér, þetta sem sagt núna vikan hér, þessi gulu reyti því að það hjúkrunarfræðingarnir eru inn á stöð, þau eru bara þar að vinna
og þeir sem þurfa að leita stöð í dag geta hitt sérnámshjúkrunarfræðing. En hér efst lota við Háskólann á Akureyri. Það eru 3 lotur í öllu framhaldsnámi hjá okkur sem dreifist yfir misserið og það eru 30 einingar sem eru bóklegar í þessu námi og sem semst eingöngu bóklegar og það kennum við Háskólann á Akureyri í þessum lotum. Síðan eru 30 einingar sem eru kenndar í lotum hjá þróunarmiðstöðinni, eins og við kallum hana í daglega. Og þá sem sagt kennt hér vikuna á eftir og þá mæta allir til Reykjavíkur. Ég ætla að segja ykkur með loturnar á Akureyri. Við gerum kröfu fyrir mætingaskylda í lotur 2 af 3 að minnsta kosti hjá okkur. Og mætingarskyldan, hún eiginlega þannig að þú þarft að vera eins og ég segi gjarnan, þú þarft að vera vitsmunalega á staðnum. Þú þarft ekki að vera líkamlega kannski á Akureyri. Við mælumst til þess og hvetjum til þess bara út af þessu svona námssamfélagi og svona faglegri styrkingu að fólki komi. En þú getur verið á Zoom eða í fjarveru sem svona róbot og það telst fullkomin mæting. En fyrst og fremst að taka þátt í öllum verkefnum, öllum umræðufundum og skila þínu í náminu. Ég ætla ganni að senda ykkur, sýna ykkur bara hérna pínu. Þetta fyrsta lotan fyrir sunnan upp í Mjódd hjá þróunarmiðstöðinni og þessi lota, hún fókuserið á mat á líkamlega og andlega heilsu. Það verið að æfa sig að skoða í eyru og háls og hjarta og skoða kvið og lungu. Og svo hef ég reyndar svolítið gaman að þessu að segja það saumanámskeið. Þetta snýst ekki um krossum. Þarna verið að leika sér að sauma til dæmis svingshúð. Af því að það þetta stórt mál að hjúkrunarfræðingar út á, það kannski hugsanlega fyrst og fremst að tala landið en auðvitað vill heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu fá smá slys, þannig að það bara verið að æfa hjúkrunarfræðinga í að sauma okkur saman þegar við gerum eitthvað á okkur. Nú, já, það var kannski fært tilbaka. Það þið sjáu hér á föstudegi umræðutími. Og hann á Zoom. Og það eru 3 umræðutímar sem að fylgja sem í raun og veru í framhaldi af hverju lotu og það sem við höfum alltaf haft þetta þannig að hjúkrunarfræðingarnir út á landi að þeir þurfi ekki alltaf að vera að koma til Reykjavíkur eða koma til Akureyrar. Þannig að fyrst þegar við vorum að skipuleggja þetta þá höfðum við þetta þannig að hjúkrunarfræðingarnir á höfuðborgarsvæðinu og svona í kraganum sem að nefndu til Reykjavíkur, að þeir keyrðu upp í Mjódd og hittust þar. Og aðrir sem voru lengra að þeir komu á Zoom. Þá voru þeir auðvitað, eins og við þekkjum öll, þá voru þeir hérna upp á skjánum og enginn tók eftir þeim. Og þetta kallað í dag þessu flotta nafni hybridfundir, það hybrid. Og þar auðvitað vitum við það í dag að allir sitja ekki til saman borð. Þannig að, og það lærðum við náttúrulega að svo opaslega vel COVID. Þannig að auðvitað þurftum við á einu bara augnabliki eins og allir aðrir að fara með allt námið okkar yfir á COVID og þá tókum við þetta alla umræðufundina þar líka og það fóru þetta enginn út úr sinni heilsugæslubúblu, það voru bara allir að reyna að vera saman. En það sem við höfum gert eftir þetta og þetta mynd á umræðufundi, þekkja á skjánum mínum. En í framtíðinni ætlum við að hafa þetta bara allt og svo. Við erum miklu meira á sama stað ef við erum annarkvort öll á staðnum eða öll á svo. Það bara, já, þetta á ekki bara að vinna með mér, þetta á bara allt hjá okkur. Og og þetta gengur mjög vel. Þarna kynna hjúkrunarfræðingarnir verkefni sín, að fullt af verkefni, þetta er mjög strembin á, það bara engin skrök að segja það. En þetta hefur gengið mjög vel. Nú, ég ætla aðeins að tala svolítið lærimeistarana. Lærimeistararnir eru hjúkrunarfræðingar sem að þurfa að minnsta kosti að hafa meistaragráðu og eru starfsmenn heilbrigðisstofnana. Og þetta bara ábyrgðin, þeir bera svolítið bara ábyrgð á skipulaginu og finna námstækifæri og leiðbeina og styðja.
og meta kunnátt og framþróun. Og þessi samskipti fara fram auðvitað stundum bara milli herbergja á heilsugæslu á höfuðborgarsvæðinu. Þá bara lærimeistarinn og hjúkrunarfræðingurinn sem stöð. En annars staðar erum við auðvitað að horfa bara á allt mögulegt. Við byrjuðum á Skype með svona tengingar, en svo þetta bara Zoom og Teams og allt þetta. Einstaka bara líka heimsóknir. Og þetta langar mig svo sérstaklega sýningur. Þetta var eiginlega sko hugmyndin að því að hverju ég ákvað að sækjum að koma hérna og segja ykkur af þessu. Þetta sem sagt leiðsögn í fjarkennslu á milli okkar. Litlu hringirnir eru sérnámshjúkrunarfræðingarnir sem eru staðsettir þarna og lærimeistarinn sem sagt. Hér erum við að tala sérnámshjúkrunarfræðinga á Egilsstöðum og lærimeistarinn í Reykjavík. Þetta var byrjunin. Við nefnilega, þegar við byrjuðum, og við byrjuðum fyrsta árið okkar bara með sérnámshjúkrunarfræðingar í Reykjavík og svo kom HSA inn í þetta. Og þá var engin hjúkrunarfræðingur fyrir austan með meistaragráðu sem starfaði í heilsugæslunni. Og þannig það gat ekki verið lærimeistari. Þannig þetta var lausnin og ég skal viðurkenna það að 2016 var ég svona, ups, getum við þetta. Lærimeistarinn hafði starfað fyrir austan og var núna starfandi í Reykjavík, þannig að þekkti svolítið samfélagið og þetta gekk rosalega vel. Og þarna var bara Skype, við þekktum held ég bara ekki Zoom þarna og ekki Teams heldur. Og þetta gekk mjög vel og varði auðvitað til þess að við fórum bara að horfa meira á þetta. Nú, Akureyri má kannski segja svona móðustöðin fyrir HSN fyrir norðan og það hefur verið hjúkrunarfræðingar í náminu frá Húsavík, einni 3 og 2 frá Sauðárkróki og svo einn sem satt frá Blönduósi. Og þetta bara gengur alveg rosalega vel. Þetta ekkert mál. Og svo hjúkrunarfræðingurinn nefndi að einn frá Kambsstokka, sko lærimeistarinn hans var á Akranesi. Af því það HSVAF. En það gekk líka bara rosalega vel. Við erum með lærimeistara á Ísafirði sem að sá bara sinn hjúkrunarfræðing. En þetta hefur verið mjög skemmtilegt og mjög gefandi og við sjáum bara þetta aukast ennþá. Nú, framundan, við fengum í sumar, fengum við sumarstarfsmann til þess að taka viðtöl við hjúkrunarfræðingana, náðum það fyrir 60% þeirra í viðtöl sem á eftir að vinna úr og við ætlum auðvitað að reyna að fá að vita hvernig þeim þótt að fara í námið, hvernig þeim hefur vegnað eftir námið, hvað hefur breyst eða hefur eitthvað breyst. Nú og með það í huga þá ætlum við að þróa sérnámið frekar. Við höfum alveg stórkostlegar væntingar að svona 80% af hjúkrunarfræðingum sem vinna á heilsugæslustöðvum taki þetta sérnám. Þegar þú ert búin með þetta sérnám, þá getur þú unnið í 2 ár í fullu starfi sem hjúkrunarfræðingur á heilsugæslustöð og síðan getur þá sótt að verða sérfræðingur í heilsugæsluhjúkrun. Og með þessu kemur náttúrulega mikil bara meiri þekking, getur tekið meiri völd, meiri ábyrgð og verið bara sterkari fagmaður. Nú og lokahringurinn auðvitað að allar heilbrigðisstofnanir, allar 7, þess að ég sé að tala 70 eða eitthvað, en allar heilbrigðisstofnanirnar eigi sem sagt alltaf sérnámshjúkrunarfræðing í náminu. Hvað segir bara, takk fyrir. Takk fyrir þetta, mjög áhugavert. Ég var nú að viðurkenna, ég er heilbrigðismenntuð. Nei, þú segir ekki. Og ég rak nú áður í mínu fyrrastarfi heilsugæslu og mig langar bara að deila reynslu minni af því að það var hjúkrunarskortur á Hornafirði tíma og Háskólinn á Akureyri bjargaði Hornfirðingum með hjúkrunarfræðinga. Af því að það fóru að mig minnir 6 konur af stað í námi og hafa síðan starfað á staðnum síðan. Og það átti að setja bara lágmarkskröfu fjölda til að byrja með, en það var fallið frá því að það eru nú ekki störf fyrir fleiri en 10 hjúkrunarfræðinga á Hornafirði. En þetta var ekki sem möguleiki á Háskóla Íslands. En þetta tryggði mönnun á Hornafirði til bara 10-15 ára. Þetta er gríðarlega mikilvæg menntunarstofnun. Einhverjar spurningar til þér?
Takk hérlega fyrir mjög áhugavert eftir, Kolbrún heiti ég. Geturðu aðeins sagt okkur hvað svona helstu áskorunir að koma upp í leiðsögninni? Þessari fjarleiðsögn og samskiptum nemenda og leiðsögukennara og lærimeistars. Já, takk fyrir spurninguna. Ekki svona neitt. Það verið mjög lítið áskorunum, kannski bara helst að ákveði bara vinnuálag. Það kannski helst. Og COVID náttúrulega breytti öllu, við vitum það. En það kannski helst það að einstaka heilbrigðisstofnun kannski það hefur orðið að setja meiri raun og veru gera lærimeistarunum kleift að sinna þessu starfi og taka ákveðin bara brota prósent eða prósentu hluta í þetta. Það einhvers það eina sem svona kemur upp í hug. Má ég spyrja það einu? Geta hjúkrunarfræðingar, bara starfandi hjúkrunarfræðingar á heilsugæslu sótt þetta nám? Ég sé til dæmis HSU með eina stöðu. Er það á ári eða það eru margar heilsugæslur sem heyra undir þessa stofnun? Já, það sem sagt ein staða á ári sem að HSU fékk. Og ég var að segja við tvær frá Höfna í morgunmatnum að okkur vantar alveg klárlega hjúkrunarfræðing frá Höfn til að koma inn í þetta. Lærimeistarinn yrði á Selfossi, lærimeistarinn þar, en það ekkert vandamál. Það bara, og tala ekki að við viljum fá nemana auðvitað saman einstaka sinnum, eins og ég sagði, það bara mjög mikilvægt upp á tengingar eins og að koma suður í loturnar og þróunarmiðstöðinni þegar hitta fullt af sérfræðingum sem að koma að kenna þeim og þetta mjög mikilvægt, bara upp á tengslanettið að geta tekið upp síman og hringt eða, en ég sagði fyrir mér hjúkrunarfræðingar Höfn myndi kannski verða svolítið hvetjandi fyrir okkur að hafa kannski ennþá meira á bara á Zoom eða Teams. Það alveg klart af því þetta náttúrulega heilmikið ferðalega að fara suður, við vitum það. En þú vinnur í þessu, Mathildur. Nei, ég ætti ekki að hafa. Jú, ég meina það bara samfélagið. Já, það bara svoleiðis, þú græðir þetta. Og ég myndi ráða ykkur að koma þessum í læknahópinn líka. Þar fornaldahyggja í menntunarmálum sannarlega til staðar. Má ég svara þessu? Já, mikið lifandskilning vildi ég kemist þangað í. Eru fleiri spurningar? Ég lóta það. Já. Hún ætlar að fá að klára, en bara að loknu þessu erindi, þá höfum við ákveðið að færa kaffi fram, þannig að það er kaffi eftir þetta, bara hér rétt á eftir. Ef það ekki fleiri spurningar, þá langar mér svo agalega mikið að vera persónuleg hérna. Og þakka ykkur, Byggðastofnun og Mýrdalshreppi fyrir að leyfa mig að koma hingað. Aldrei hefði mér dottið í hug að ég heilbrigðisstarfsmaðurinn og háskólakennarinn ætti eftir að tala í Mýrdal á ráðstefnu. Málið er það að föðurfólkið mitt er allt hérna. Amma mín, þegar þið keyrið hvað við segjum suður til Reykjavíkur, þá mjög snemma þegar þið komið í Mýrdalinn, niður gatnabrú sem heitir Reynisfjalldal, að þá eru giljur á hægri hönd, amma mín er það. Afi minn var reyndar á Meðallandinu, hann lærði til skósmiði í Vík aldamótin 1900, en svo kom rafmagnið og það var miklu meira spennandi. Þannig að hann lærði það hér og var einn af fyrstu rafvirkjulandsins og ég vissum að þau eru gapandi yfir að ég sé hér að tala. Takk fyrir mig. Það var kaffi.
Jæja, góðu gestir. Við ætlum að hefja bara leikinn á ný. Við erum ennþá í þema 3 sem að tilheyrir framtíðin er heima. Og það eru hérna 2 erindi áður en við skiptum þema. Og næsta erindi ber heitið Kennaramenntun í COVID, lærdómur, samvinna og næstu skref. Og það er Kolbrún Þór Pálsdóttir, forseti Menntavísindasviðs Háskóla Íslands. Gjörðu svo vel. Góðan daginn og frábært að fá að vera með ykkur og fá þetta tækifæri til að vera hér í 2 heila daga og rýna í menntun án staðsetningar eða bara mikilvægi menntunar fyrir íslenskt samfélag og ég held að ég er nú með menntun kemur úr frístund- og tómstundafræðinni og menntunarfræðinum í víðum skilningi og veit að menntun er félagslegt ferli og það er kannski finnst mér svolítið hafa staðið upp úr og erindi sem hér hafa verið minna okkur svo rækilega á að auðvitað er menntun í raun og veru aldrei án staðsetningar heldur gerist hún í einhverju félagslegu samhengi og það er svo mikilvægt að við vinnum saman að því að efla menntun í öllum landsbyggðum, í öllum sveitarfélögum og það er auðvitað mjög mikilvægt að ég fá að draga það fram að Háskóli Íslands er auðvitað að mennta og er öflugastur í því að mennta mikilvægustu fagstéttir inn í skólakerfið, ekki eingöngu kennara, heldur uppeldis- og menntunarfræðinga, tómstundafræðinga, þroskaþjálfa og íþrótta- og heilsufræðinga og ég ætla aðeins að fá að fara yfir það og í raun og veru því heitið á erindinu mínu er kennaramenntun á tímum COVID-19, lærdómur, samvinna og næstu skref en ég er í raun og veru samt meira að tala menntun í víðum skilningi og menntun fagstétta og hér í gær var mikið talað hvernig eflum við stoðþjónustuna og skólaþjónustuna og eitt sem að kom mjög skýrt fram líka er bara þetta við þurfum að efla fjölbreyttan bakgrunn, þekkingu, reynslu og hæfni inn í skólanum fyrir utan það að efla samvinnu og stoðþjónustuna og nýta okkur tæknina sem að við munum og höfum verið að ræða og þurfum að halda áfram að vera með fókus á. En ég sem sagt ætla að sjá, það sem ég ætla að tala er sem sagt þetta, ég ætla að tala fjarnám og það er bara frábært að fá tækifæri til að ræða það. Spjótin hafa svolítið staðið á Háskóla Íslands hérna og hérna í samfélagsumræðunni síðustu daga og það er bara, það á að vera þannig því Háskóli Íslands er stærsti háskólinn okkar, hann er háskóli og á að vera háskóli alls landsins. Það er mikið fjarnám innan Háskóla Íslands, ekki síst á mínu sviði sem er menntavísindasvið og það er í auknum mæli á öðrum sviðum eins og félagsvísindasviði og hugvísindasviði en það þarf að vera miklu meira og það er gaman að segja ykkur frá því sem er í deiglunum þar og ótrúlega ánægjulegt að fá hvatningu og í framhaldinu stuðning frá stjórnvöldum því að auðvitað er fjarnám þess eðlis að það þarf innviði og það þarf stuðning. Ég ætla semst aðeins að tala hvernig háskólakennslan fór fram á tímum heimsfaraldurs. Ég ætla að ræða áskorun og tækifæri tengt fjarnámi og ég ætla líka að tala samvinnu sem er auðvitað líka eitt af lykilþemum þessarar ráðstefnu og er eina leiðin fram á við. Við erum búin að ná mjög mikilvægum árangri í því að efla kennaramenntun, fjölga kennaranemum og það hefur eingöngu gerst með samvinnu og stuðningi stjórnvalda með því að við komum á launuðu starfsnámi á 5. ári með því að stjórnvöld eru núna að styrkja kennaranema með fjárstuðningi og með því að nú er boðið upp á Master of Teaching sem er sem sagt meistaranám án stórs rannsóknarlokaverkefnis. Þetta hefur skilað rosalegum árangri. Við erum að sjá allar tölur fara upp, ekki bara hjá Háskóla Íslands, heldur öllum kennaramenntunarstofnunum landsins, en það er engu að síður að sjálfsögðu ennþá mjög mikilvæg verkefni framöndan og við þurfum að vinna saman að því og tryggja það að fólk geti í sinni heimabyggð sem allra best stunda sitt nám farsællega og flétta það saman við aðrar kröfur sem sagt, og ekki síst fjölskyldulíf
og vinnustarf. En mjög mikið af okkar nemendum er bæði fjölskyldufólk og vinnur samhliða námi. Háskóli Íslands ég vildi bara rétt bregða þessu upp og ætla ekki að kannski ræða annað en bara það að fjarnámið er skipulagt með staðbundnum lotum eins og á flestum öðrum háskólum, í Bifröst, Háskóla Akureyri og HR eftir sín best veit, þar eru lotur. Það er vegna þess að það eru auðvitað ákveðnir námi líka félagslegt og núna erum við saman og það er okkur svo mikilvægt að ég get hort á okkur og séð ykkur öll og við erum saman. Nám er félagslegt ferli og auðvitað upplýsingatækni alveg getur verið frábær leið, en það eru líka ákveðnar áskoranir og það eru ákveðin hæfni, þekking og reynsla, þjálfun sem fer fram í lotum en það sem er líka ótrúlega jákvætt er það að rétt áður en að heimsfaraldurinn skalla og þá var Háskóli Íslands búinn að vera að móta fjárnámsstefnu fyrir allan skólann og það er í fyrsta sinn. Það er ótrúlega mikilvægt og dýrmætt. Við erum komin með áætlun hvaða skref þarf að taka til að efla og hvernig styðjum við gæði fjarnáms og fjölgum þá heilum námsleiðum í boði. Það er töluvert opin netnámskeið innan ólíkra fræðasviða og líka alþjóðleg sem er alveg mjög spennandi leið að flétta inn í háskólanám möguleikann á að taka alþjóðleg opin netnámskeið hjá öflugustu háskólum á viðkomandi sviðum. Það er eitthvað sem Háskóli Íslands hefur verið að vinna að og taka upp. Og auðvitað bara allt öll okkar starfsemi er búin að taka mið af því að núna vitum við hvað við getum gert og við erum að miðla eins og hér, við erum að streyma þessu viðburði og Háskóli Íslands er að gera það eins og aðrar stofnanir. Rannsóknarsetrið er okkur ótrúlega dýrmætt og hér var erindi þekkingarsetrið og ég held að við höfum svo mikla burði til þess að gera betur og til þess að efla þessa samhæfingu og samvinnu núna bara næstu missurum og höfum verið að gera, við þurfum bara að halda áfram og þetta sem Arnór talaði í gær, það þarf einhverja samhæfingu. Það er frábært og maður er svo stoltur og glaður að sjá alla þessa grósku sem er að gerast í öllum landshlutum varðandi nýsköpun og nýja leiðir en það þarf meiri samhæfingu og einhverja yfirsýn. Það er ekki bara hægt að leggja þetta í hendur, borgara og atvinnulífs að vinna því eða þessara 7 ólíku háskóla og við erum auðvitað betur fyrir að vinna töluvert mikið saman en þurfum að gera enn meira og ég ætlaði bara að sýna ykkur úr þessari fjarnámsáætlun, setja hann Þórótt sem er inni, bara aðeins niður, svona. Fjarnám, það er kannski gott, við þurfum að rifja þau upp að þetta var ótrúlega áskorun þegar háskólum og framhaldsskólum var bara lokað í mars og það bara fólk gekk í það að halda starfseminni gangandi, gera nemendum kleift að ljúka sínum námskeiðum á misseri. Þetta var auðvitað bara neyðar fjarkennsla. Þetta er ekki fjarnám eins og við viljum sjá það. Það þarf að byggja upp innviðina og það er það sem við munum gera og ætlum að gera og gera framboðið bæði sýnilegra og markvissara. Og bara örstutt, þetta eru svona helstu markmið fjarnámsstefnunnar. Við leggjum mjög ólíkan skilning í þetta hugtak fjarnám. Það er í raun og veru ekkert eiginlegt. Það er mjög lítið, held ég, fjarnám sem er eingöngu bara fjarnám sem fer fram að gegnum netið. Það er yfirleitt lotubundið. Og markmiðið er að þetta nám styðji við atvinnulíf og þarfir samfélagsins. Ef við tölum aðeins menntastarfssvið, þá, eins og ég sagði, þá er mjög mikið framboð á fjarnámi og sveigjanlegu námi og svona samþættu námi. Frá árinu 2010, þetta erum við að byggja á þeim grunni sem Kennaraháskólinn byggði upp. Það er að segja, það var farið alveg markvisst í það að vinna með sveitarfélögum að efla kennaramenntun og menntastarfssvið hefur haldið því áfram. En frá 2010 þá er það þannig að öll námskeið eru kennd bæði sem fjarnámskeið og staðnámskeið. Og það er auðvitað bara, það eru rosalegar kröfur sem við finnum að nemendur vilja geta sinnt sínu námi næstu því hvar sem er, hvenær sem er og hvernig sem er. Og þeir vilja geta, og það er fjarnemendur hópur hefur breyst mjög. Þetta er ekki lengur fyrst og fremst nemendur út á landi, heldur eru 3/4 þeirra bara búa á höfuðborgarsvæðinu sem stundar nám hjá okkur. Þannig að þetta er líka bara nám með starfi. En það sem þið sjá hérna er að appelsínugula súlan er staðnám
Og þetta könnun sem var gerð núna, 900 nemendur á menntastarssviði og ég þakka Amalíu Björnsdóttur og Þuríði starfskonum mínum sem að gerðu þessa könnun fyrir að lána mér þessa glæru. En þarna sjáum við að tæplega helmingur nemenda á menntastarssviði, þeirra efsta súlan, eru staðnemar. 36% svöruðu til að þeir veru alfarið í fjarnámi og 16% eru í blöndu. Og það það sem við erum að sjá að fólk að velja sér sumt, vilt fólk taka í fjarnámi og annað þeir að taka á staðnum. Og kannski bara vekja athygli aðeins á neðstu, sjáum við nú, þetta eru framhaldsnemendurnir okkar og þar eru mun fleiri sem eru algjörlega í fjarnámi vegna þess að þetta fólk að vinna. Þetta eru leikskólakennaranemar, grunnskólakennaranemar og aðri nemendur sem eru bara í, og þeir eru ekki bara í, þeir eru ekki 30–50% vinnu, þeir eru í 70–100% vinnu. Og það segir sér náttúrulega sjálft að það mjög mikil áskorun að vera í alltaf fullu námi og vera í 70–100% vinnu. Á svona valla að vera hægt. En þetta staðan. En íþrótt- og heilsufræði fyrst og fremst staðnám, en það mikil verkleg kennsla og við erum með frábæra aðstöðu í Laugardalnum þar að. En varðandi háskólakennslu, eins og ég sagði á tímum COVID, þetta var auðvitað neyðar fjarkennsla sem að gripi til og við gerðum könnun, eða skólinn gerði könnun á starfsumhverfi kennara og starfsfólk háskólans á þessum tíma og kannaði líka hvernig fór kennslan fram og það var fyrst og fremst upptökur og fyrirlestrum, það var verið að streyma kennslustundum í rauntíma, hittast á Zoom eins og við erum búin að vera að gera hérna og síðan var námsmatinu breytt í heimapróf eða verkefni. En það sem mér finnst ótrúlega jákvætt að við spurðum hversu mikla trú fólk hefði á því að þetta myndi breyta kennsluháttum til framtíðar og langstærsti hluti taldi svo að vera. Ég ætlaði bara og aftur, ég þakka Ragnheiði Júlíusdóttur, samstarfskonu minni fyrir að lána mér þessa mynd, heimilisfræði kennsla á tímum COVID, seiglan og útsjónarsemin og dugnaðurinn í kennurum Menntastarssviðs og Háskóla Íslands á þessum tíma var ótrúlega eins og öðrum skólastigum. Þarna bara sjáum við hvernig Ragnheiður breytti sínu eldhúsi í kennslu eldhús. Hún setti upp, hún tók niður hillur í eldhúsinu sinni til þess að geta sett upp lýsingu, upptökutæki, hljóðnema og annað slíkt til þess að geta miðla sem allra best til sinna nemenda. Og auðvitað þetta ekki ideal aðstæða og þetta ekki framtíðar, við getum ekki gert þessar kröfur á fólki okkar að það sé að gera þetta, en sko áhuginn, viljinn og krafturinn til staðar og á þessu munum við byggja til framtíðar. Það eru mörg tækifæri tengt fjarnáminu, okkar kannanir sýna það að meiri hluti fjarnema við menntastarssvið ánægt með námið. Háskólinn búinn að innleiða og hóf þá innleiðingu 2019 á stafrænu námsumsjónarkerfi sem styður afskaplega vel við fjölbreytikennsluhætti. Það bara komið til staðar og mun nýtast í þessari vinnu. Og en ef ég fer hleypa aðeins í mínusana, megin á glærunni, það eru ákveðnar áskoranir tengdar staðlótunum. Við þurfum að nýta þær betur. Þetta eru 2 vikur á misseri sem við erum að kalla okkar nema inn og við munum og erum að rýna í það hvernig nýtum við þær betur. Það sé ekki fyrirlestrar, heldur verið að fókusera eingöngu á verklega þjálfun, umræðutíma, vettvangsferðir og annað slíkt. Álagið á okkar nemendur tengist þessu sem ég nefndi áðan, það samþætting fjölskyldu, lífs, vinnu og náms. Og svo ákveðin áskorun við þessa kröfur sem við erum að gefa til okkar kennara að vera með þessa 2 ólíku hópa í sömu námskeiðum. Það að segja annars vegar þá sem vilja mæta og eru að mæta í hús og hins vegar þá sem eru í fjár og það þarf aukið fjármagn til þess að tryggja innviðina, stoðþjónustuna og þjálfa okkar fólk. Mér langaði bara að nýta tækifærið og segja ykkur frá þessum 3 ótrúlega spennandi og mikilvæg verkefnum sem við erum með í gangi og tengjast eflingu kennaramenntunar, ekki síst leikskólakennaranáms sem við vitum að staðan þar bara grafalvarleg og við þurftum að taka út fyrir sviga. Staðan var þannig að það voru 3–4 nemendur fyrir 3 árum að mæta í tíma vikulega en 90–95% leikskólakennarnema voru í fjarnámi að vinna með sínu, vinna fullan vinnudag og höfðu lítið sem ekkert svigrúm til að sinna náminu. Og það mikið af
já, þannig að við erum farin í gang með fagháskólanám í leikskólafræðum í samvinnu við Keili, þar sem við erum að efla, koma til móts við fólk sem starfandi á leikskólum nú þegar, með mikla reynslu, mikinn metnað, hefur ákveðið að starfa þarna en hefur ekki viljað taka eða ekki treyst sér til að taka skrefið að koma í 5 ára kennarnám. Þar núna 20 nemendur og að skila ótrúlegum árangri og síðan það háskólamorgnar í leikskólakennarnámi sem eru svona nýtt breytt námskipulag þar sem að allir tímar eru færðir á morgnana og nemendur ýmist mæta í hús eða taka þátt í gegnum Zoom og þetta var byggði á miklu samráði við sveitarfélög og kannanir á því hvað getum við gert til þess að leikskólakennarar geti sinnt og lokið sínu námi samhliða starfi. Og svo erum við með mjög spennandi verkefni, við erum með tilraunaverkefni raunfærnimat í leikskólakennarafræðum sem felur í sér að meta reynslu, hæfni og þekkingu sem að fólk búið að afla sér með starfi á leikskólum. Og þetta fyrsta verkefni, þetta fyrsta tilraunaverkefni raunfærnimat á háskólastigi, þetta auðvitað komið mikil reynsla á það á framhaldsskólastigi og okkur og íslensku samfélagi mjög mikilvægt og við bindum vonum við að það verði hægt að byggja á því og nota það inn í önnur námsgreinar. Þetta bara dæmi stundataflan í háskólamorgnunum og af því þetta, ég vildi sérstaklega nefna þetta hér vegna þess að við þurfum það ákveðin áskorun að það hafa ekki allir leikskólakennarar svigrúm eða leikskólar allt land hafa ekki tækifæri til að missa þetta fólk út þarna á morgnana og þess vegna erum við með sveigjanlegan viðveru en reynum að leggja áherslu á það nemendunum okkar svo mikilvægt að geta verið hluti af þessu námssamfélagi og að fá svigrúm til þess og vinnutíma. Þannig að þetta eitthvað verkefni sem við þurfum að halda okkur að þróa saman. Þarna sjáum við bara að annarsársnemar koma á þriðjudögum og fimmtudögum, þriðjuársnemar koma á föstudögum og fyrstaársnemar eru þriðjudögum og mánudögum og miðvikudögum segi ég. Annað mjög spennandi og mikilvægt verkefni sem í gangi og eiginlega flest sveitarfélög koma með einum og öðrum hætti, það menntafléttan sem starfsþróunarverkefni sem stjórnvöld styrkja og Háskólinn á Akureyri, Háskóli Íslands og Kennarasambandið standa að þessu. Þetta er bara opin netnámskeið, uppbygging lærdómssamfélaga þvert á landið og hérna sjáum við þátttökuna í þessu frábæra verkefni núna í haust. Það hátt í 1000 kennarar á leik- og grunnskólastigi og annað fagfólk innan skóla, reynda líka námskeið fyrir skólaliða og stuðningsfulltrúa sem mjög mikilvægur hluti starfsfólksskóla sem að taka þátt og hérna séu hvernig þátttökan dreifist yfir landið. Það mjög mikil þátttaka á landsbyggðinni og þið getið farið inn á menntamiðju menntamiðja.is, þar sjáum við öll þessi námskeið og þar sjáum við líka öll önnur starfsþróunartilboð frá öllum háskólum sem að bjóða upp á starfsþróun fyrir fagfólk í menntakerfinu. Þannig menntamiðja.is líka samstarfsverkefni sem að skila miklum árangri. Við erum að hefja átak fjölgun kennara erlendubergi sem mjög mikilvægt og svo Háskóli Íslands líka að efla æskulýðsrannsóknir og að taka sér fyrirlögn fyrir hönd stjórnvalda þar núna strax eftir áramót og langtímaverkefni og tengist þessu farsældarfrumvarpi og því að við verðum að horfa heildstætt á nám, líðan og velferð barna. Það ekki bara skólinn sem ábyrgur eða á að tryggja menntun og framgang. Ég bara komin fram yfir alveg örugglega, þetta rosa erfitt að þurfa að halda aftur á sér. Við erum bara alveg sammála um það og Háskóli Íslands markvisst að efla fjarnám. Þetta hluti bara af okkar hlutverki, samfélagslegri ábyrgð og hluti af því að heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna en það þarf að tryggja ákveðna innviði og samfélagi heimabyggð til þess að skapa þennan stuðning og þetta félagslega network í kringum nám með starfi. Og ég held að við höfum svo mikla burði til að gera ótrúlega vel og veit að við höldum bara áfram þessu góðu vegferð og þakka aftur fyrir þessu frábæru ráðstefnu. Takk. Takk fyrir þetta. Eru spurningar í sal?
Já, takk fyrir þetta erindi. Hugrún Harpa heiti ég, forstöðumaður Nýheimaðar tækniseturs. Ég fagnaði mjög sjálf á búsett á landsbyggðinni og þurfti að þrauka mér í gegn að BA-nám og mastersnám án þess að það væri boðið í fjarnámi í HÍ. Það tókst með mikilli þrjósku og stuðningi örfára kennara. En við langar bara að þú talar að byggja upp innviðina og ég fagnaði líka að þú leggur áherslu á hvað þarf að gerast í heimabyggð. Við erum líka búin að tala að mörg eitthvað þekki kannski ekki þekkingarsetri, en við erum með hinn ánginn. Í mínum huga þá eru skólar ráðir þessum stofnunum. Við erum sem sagt líka innviðir. Það það sem mig langar að benda. Að byggja upp innviðina þýðir ekki bara að kaupa nýjan tækjabúnað í HÍ. Við þurfum líka að byggja upp á landsbyggðinni innviðina og ég held að það sé bara eitthvað sem er mikilvægt að koma líka frá skólanum. Ég hamra á þessu í ráðuneyti, en þetta þarf að koma frá skólanum líka, það þarf að skapa samstarf á milli skólana, heim í byggð og við þurfum að vera sem eining í þessu. Mér finnst líka skipta gríðarlega miklu máli að þekkingarsamfélög, nú eru fleiri bæjarfélög, ég var síðast að funda með Stykkishólmi sem að vilja gera vísinda- og rannsóknasetur hjá sér. Þetta gengur út á það líka að við séum að skapa heima í byggð, þá séum við að skapa þekkingarsamfélag þar sem að fólk í háskólanámi getur verið í samskiptum við aðra sem eru á sama stað í lífi. Og það er ekki síst mikilvægt hlutverk okkar. Það er að gefa þeim sem ætla að mennta sig í heimabyggð tækifæri til þess að vera hluti af þekkingarsamfélagi. Af því að þegar við hlustum á krakkann okkar, þá er svo stór hluti af því líka. Við langar að fara og vera hluti af því sem háskólinn er. Það er líka samskipti. Þannig að við langar bara til þess að benda á þetta, en svo langar við líka að spyrja, við höfum alltaf öll tekið menntavísindasvið HÍ út fyrir sviga. Þegar við tölum að það sé ekki mikið fjarnám í HÍ. Ég er með BA í félagsfræði. Það er ekkert í félagsfræði sem er ekki hægt að læra heimahúsar. Ég get alveg bara fullvirt það. Það snýst að lesa bækurnar og fara yfir glæður. Og það geta alveg. En hversu hátt hlutfall af því námsframboði sem er í HÍ er í fjarnámi í dag? Þakka að kella fyrir og takk fyrir að minna á mikilvæg þekkingarsetrana og ég er nú einmitt, það er mjög ánægilegt að segja frá þegar við erum í spennandi samstarfi menntaðistar sem við vorum að hefja það núna semst í sumar, varðandi sumarnámskeið fyrir vinna það með rannsóknarsetrinu á Hornafirði og FAS, framhaldsskólanum og ég held að þekkingarsetrin og við eigum að bara, við eigum bara að vinna meira saman þannig sko. Ég vil koma sem mest með nemendur út og við erum auðvitað með nemendur allt land, Háskóli Íslands og aðrar háskólastofnanir. Og innviði, þegar ég tala um innviði þá er ég ekki bara að tala um tækni, þetta er bara mannauður sko. Ég held að það sé, við þurfum að samhæfa okkur mannauður. En frambóðið það er þetta er góð spurning, það er hjá okkur á menntaðistarsviði þá eru 60% námskeiða í boði sem fjarnámskeið. Á félagsvísindasviði þá eru það 20% námskeiða og á hugvísindasviði þá eru það 5-10% og svo er það mjög lítið á heilbrigðisvísindasviði og verk og nátt vegna þess að það er kannski bara mjög klínískt nám. Og við erum auðvitað líka öflugur staðnámsskóli og viljum vera það Háskóli Íslands. Við erum að byggja upp gríðarlega mikilvæg góð löpp og klíník og aðstöðu þegar við viljum auðvitað líka hafa það. Við viljum geta boðið upp á þannig nám en við viljum líka fjölga fjarnámsleiðum og við viljum gera það bara faglega, vanda okkur og bjóða upp á fleiri heildstæðar námsleiðir, ekki bara einstök námskeið. Takk hérlega fyrir. Það er ekki ein spurning, tvær. Takk fyrir þetta, Kolbrún. Það var svolítið góðskur þetta menntaðisviði. Það er alltaf að minna á það fyrir menntatillögur í byggðaáætlun sem kom sem þingsáttatillaga til þingið og það er ein tillaga starfsfólk leik- og grunnskóla. Þetta markmið er að koma á fagháskólanámi í leikskólafræði og það fest í sessi í öllum námshlutum og efla íslenskukunnáttu starfsfólk leikskóla sem ekki hefur íslensku að móðurmáli.
Þannig hefur svona, hvernig sér þú fyrir þeim að aðtúm menntansins að verkefni sem þessu, sem þá kannski ekki þetta akademiska nám, heldur það meira fjórða þrepið eða fagháskóla nám og eins sem svolítið horft til þessara bæði ófaglærðra og starfsfólk af erlendum uppruna. Einmitt. Hérna, við erum eins og ég sagði, við byrjum með fagháskólanám, byrjum 2018 og erum núna með annan hópinn og erum í samstarfi við Keili. Það módel og verkefni sem að ég myndi vilja sjá fara, við myndum vinna með fleiri sveitarfélögum og fleiri símenntunarmiðstöðvum, þekkingarsetrum, af því að sko, það sem svo dýrmætt fyrir okkur að Keilir hann með aðstöðu og verkfæri til að styðja við hópinn sem núna eins og þessi 20 manns á Suðurnesjum sem að stunda það. Þannig að við hófum þetta verkefni í raun og veru án þess að fá sérstaklega stuðning frá stjórnvöldum í það, en það alveg ljóst að ef við ætlum að ná meiri árangri og fjölga þá þurfum við að fá meiri stuðning til þess að fjölga framboði af fagháskólanámi. Og varðandi að Erlendubergi að þá erum við einmitt að vinna því að við erum búin að einsetja okkur að haustið 2023 þá hefjist íslensku tengt fagnám fyrir þá sem hafa áhuga á því að koma og starfa í menntakerfinu. Þannig að og erum einmitt bara, við erum með mjög marga nemendur í til dæmis sérstaklega í leikskólakennarafræði með Erlendubergi. Situr einmitt Anna Vasinski, hún hefur tekið þátt í því ásamt fleirum að byggja upp sérstakt námskeið fyrir þau sem þetta fagtengda íslensku nám því það bara mikil áskorun að koma inn í háskólaumhverfið og vera kannski landsframleiðslu í námi og eftir ekki með tungumál á hreinu. En þannig að við erum bara með í þessu. Takk fyrir. Er það ein lokaspurning? Spurningum varðandi fjórðu uppbyltinguna, hvernig útvísnarsviðið sér fyrir sig að þjálfa nemendur varðandi fjórðu uppbyltinguna, sérstaklega í ljósi þess að farmársmiðar hafa verið með nám sem kallast stafræn framleiðslutækni, sem rauninni fjarnám en síðan eru kvótur sem tekið í 8 smiðum á landinu og búin að vera í mörg ár að reyna að fá það metið inn í háskólakerfið. Þetta gæti verið nám fyrir kennara sem að kenna tækni í skólum. Þetta séum fyrir mig. Takk fyrir, góð spurning. Ekki fjórða innbyltingin, hún bara alveg komin, eða ekki? Erum við ekki bara í öll einhvern veginn, sko. En ég bara held að það sé mjög spennandi og bara held við ættum að tala saman varðandi faglöfin, en nýsköpunarsvið menntunar þetta bara algjört lykilatriði og þar verðum við að vinna miklu meira saman, fræðasamfélagið, atvinnulífið og frumkvöðlar og bara leiðandi fagfólk innan skóla og sveitarfélaga að því markmiði. Þannig að ég finnst mjög spennandi að þetta fylgst með faglöfunum og held að við höfum þessi mörg sóknarfæri í að vinna saman. Við erum að vinna því að stofna nýsköpunarstofu menntunar sem hluta af Vísindagörðum Háskóla Íslands og Reykjavíkurborgar. Það ótrúlega spennandi. En ég raun og veru bara, ég nú ekki átt samtal við þig það hvernig við getum gert þetta einingabæri námi, en mér finnst það bara mjög spennandi. Við erum mjög mikið að vinna með samfélaginu, sveitarfélögum og atvinnulífinu í auknum mæli. Vegna þess að eins og Jón Torfi sagði, menntun lýkur ekki þegar við útskrifumst úr háskóla. Hún heldur bara endalaust áfram. Við þurfum alltaf að vera að þjálfa okkur sjálfa fólki, okkur starfsfólki og í auknum mæli og við á menntasviði erum að taka okkur alls konar samvinnuverkefni og sérfræði þjálfun. Við erum að vinna með Landspítalanum og fleiri stofnunum og fagfélögum af því að efla þessa hæfni ekki til framtíðar heldur bara fyrir núið líka. Við erum komin heldur bara ákveðins þar. En takk alveg fyrir frábæra spurningar. Já, miklar umræður. Kannski eitt sem ég langaði að bæta við í restina því að við sjáum að menntavísindasvið að gera mjög vel í fjarnámi og það veldur því kannski í smærri samfélögum að menntun íbúa verður svolítið einsleitt. Þegar fólk sækir sér menntun þá velur það sem í fjarnámi. Þess vegna erum við til dæmis á Höfn erum ágætlega sett varðandi menntun kennara en ekki varðandi margar aðrar greinar. Þannig að ég ætla bara að skilja ykkur eftir með það. En næst það Nei, já, fyrir.
búið svo miklar umræður að við erum aðeins að dragast aftur úr, en það er líka nauðsynlegt að tala saman. Næst á dagskrá er það Sigríður Margrét Sigurðardóttir sem er lektor á hug- og félagsvísindasviði Háskólans á Akureyri. Hún er með erindi sem heitir Menntaforysta á sveitarstjórnarstigi, tækifæri til umbóta í byggðum landsins. Takk fyrir. Já, komið sæl. Eftir þetta flotta innlegg frá Kolbrúnu þá náttúrulega hefði ég átt að vera með innlegg núna hvernig Háskólinn á Akureyri er að gera hlutina og hver þeirra sýn er. En í staðinn þá ætla ég að taka þráðinn frá því sem var í gær og fjalla skólaþjónustu, þar sem fjalla var skólaþjónustu og kynna ykkur sérstaklega niðurstöður þáttagreiningar gerða út frá spurningalistanum sem lagður var fyrir fræðslustjóra og leikskóla. Er ég ekki með glærunar? Já, þarf ég að hafa þetta alveg svona til að heyra inn? Ok, þá er ég bara að borða. Takk. Ok. Já, ég ætla að kynna ykkur sérstaklega þáttagreiningu gerða út frá spurningalistanum sem lagður var fyrir fræðslustjóra og skólastjóra eða fræðslustjóra og sveitarstjóra, þeir sem svöruðu og skólastjóra leik á grunnskóla í þeirri rannsókn. Markmiðið var að rýna og meta forystu skólaþjónustunnar sem þátt í því að skilja og greina menntaforystu á sveitarstjórnarstigi. Hvað sagði ég ætti að íta? Hérna. Nú er ég bara að fara með bendirinn. Til að meta forystu skólaþjónustunnar var líkan Leithwood, Harris og Hopkins haft sem svona viðmið og líkanið lýsir sameiginlegum hæfniþáttum leiðtoga sem ná árangri í skólastarfi. Þau skipta þáttunum upp í 4 meginþætti: hæfni til að skapa og miðla sín á stefnu, hæfni til að skilja fólk og þróa hæfni þess, hæfni til að samstilla og efla stofnunina og hæfni til að leiða vinnu við þróun kennslu og náms. Samkvæmt Leithwood og félögum einkenna þessi þættir flesta þá stjórnendur stofnanir sem ná árangri. Þetta líkan var árið 2010 notað af Lewis, Leithwood og fleirum til að meta hæfni ekki einungis skólastjóra, heldur leiðtoga menntamál á sveitarstjórnarstigi, meðal annars á skólaskrifstofum. Niðurstöður þeirra voru til dæmis þær að nemendur náðu betri árangri í skólum, sveitarfélaga og sveitarfélögum þar sem leiðtogar skólaþjónustu og sveitarfélags sem að skólastjórar sýndu forystu sem féll að þessum 4 þáttum. Þegar ég rýndi í forystu sveitarfélaga eins og hún birtist í lögum og reglugerðum og komst ég að því að hún fellur að mörgu vel að líkani Leithwood og félaga. Það er að segja hvernig lög og reglugerðir lýsa hlutverki sveitarfélaga. Og til að fá innsýn inn í það hvernig sveitarfélög útfæra forystuna ákvað ég nota þetta líkan til að meta forystu sem veitt er á skólaþjónustunni. Það ekki til margar rannsóknir á forystu eða bara engar á forystu skólaþjónustunnar og engar sem við veitum að forystu menntaforystu sveitarfélaga. Rannsóknarspurningarnar sem lagðar eru til grundvallar eru að hvaða marki endurspegla líkan Leithwood forystu skólaþjónustu sveitarfélaga, að hvaða marki eru viðhorf fræðslustjóra, skólastjóra leikskóla og skólastjóra grunnskóla til forystunar ólík og að hvaða marki er forystan metin ólíkt út frá íbúafjölda, þéttleika byggða, landfræðilegri legu, formi skólaþjónustunnar og mannauði. Og þetta eru allt þættir sem löngum hafa verið taldir hafa áhrif á möguleika sveitarfélaganna til að veita skólaþjónustu. Spurningin var eins og ég sagði lögð fyrir forsvarssalega skólaþjónustu sem voru þá flestir sem svöruðu fræðslustjórar og einhverjir sveitarstjórar og skólastjóra leik á grunn. Af
þessu 72 sveitarfélögum sem þá voru 2019 samþykktu 59 þátttöku. En það fremur lágt samþykki og svör frá sveitarfélögum með innan við 1000 íbúa sem hafa ekki fræðslustjóra eða skólaskrifstofu. Svörin endurspegla þó sveitarfélög sem eru ábyrg fyrir skólagöngu 94% barna í leik- og grunnskólum landsins. Ég veit ekki hversu vel þetta sést, en þarna eru þættirnir sem ég nefndi áðan settir upp. Alls voru spurningarnar sem völdust í greininguna 33 úr spurningalistanum, en mismargar tilheyrðu hverjum undir þætti. Þáttagreining var notuð til þess að bera kennsl á þyrpingu og breytum innan hvers flokks sem tengdist hver annarri og allar spurningar og staðhæfingar sem notaðar voru kölluðu á svar á 4 punkta skala, mjög sammála sem með gildi 3, sammála með gildi 2, ósammála með gildi 1 og mjög ósammála og veit ekki sem fengu gildi 0. Og það var vegna þess að það var litið þannig á það að þú væri mjög ósammála því að það væri þessi þættir og forystuþættir væri til staðar eða vissir ekki þá væri líklegt að þeir væri ekki til staðar. Innra samræði fyrir spurningarnar var metið með Cronbach alfa og var vel yfir viðmiðunarmörkum. Hérna neðstu línunni í líkaninu alls má sjá að forystan skora fremur lágt með meðaltali 1,2 af 3 sem var hæst hægt að fá. Þannig að forystan almennt fremur lítil eða undir, hún myndi fá falleinkunn ef þetta væri á prófi. Þegar litið nánar á hvert átt líkansins skorar sá undirhverfi sem snýr að því að skapa og miðla sín á stefnu hæst og eins sem mist breytt innan svarana í þeim flokki. Þáttur sem snýra þegar samstilla og efla starfshætti stofnunar skora næstlægst og mikill breytileiki þar eins og í öllum hinum 3 flokkunum milli svarana. Hæfni skólaþjónustu til að þróa nám og kennslu sínu einnig töluverðan breytileika og hæsta einkunni tekur sérstaklega til þarfa nemenda og almennu ráðgjafafundum til kennara á meðan að fullyrðingar varðandi svona eins og þróunarverkefni eða frumkvæði skólaþjónustunnar fá lágsvör. Þegar litið til að þróa nám og kennslu þá sjáum við að hún fær 1,02, það frekar lágt. Þessi 3 þættir sem að skilja fólk og þróa hæfni þess, samstilla og bæta stofnunina, þróa nám og kennslu, þeir skora frá 0,94 til 1,02. Skapa og miðla á sína stefnu þarna að fá 1,78. Þannig að það virðist vera mest sem forystan mest á því sviði. Þegar metin voru áhrif af frumbreytum var einhliða dreifigreiningu beitt við að skoða breytileika milli 2 hópa eða ANOVA og post-hoc próf þegar hópin voru 3 eða fleiri. Tölfræðilega marktækur munur var á forystunni líkanlega öllu og hverjum undirþætti eftir því hverjir svöruðu, fræðslustjórar eða forsvarsaðar skólaþjónustu mátu forystuna mesta, skólastjóra grunnskóla hana minnsta og skólastjóra leikskóla mitt á milli. Þá var forystan metin minni eftir því sem fræðslustjórar og skólastjórar telja frekara erfiðleikar í mönnun hafi neikvæð áhrif á starfsemi skólaþjónustunnar eða sérfræðiþekking starfsmanna ráði mestu áherslur innan skólaþjónustunnar. Áhrif þessara þátta voru einnig yfir meðalæg. Oft talað að þéttleiki byggða skipti máli þegar kemur að þjónustu og ein leið til að meta áhrifin hugtak kallað functional urban areas. Eins og það notað hér miðast það við þéttbýliskjarna með 15.000 íbúum eða meira og það byrð 45 með keyrslu frá kjarna þess. Sé Íslandi skipt í slík svæði þau 2 höfuðborgarsvæðið og nágrannasveitarfélög annars vegar og hins vegar Akureyri og nágranni. Ekki kom inn í ljós neinn breytileiki á þjónustunni milli þessara kjarna og annarra svæða á landinu. Þegar skoðað var hvort munu vera á Reykjavík sveitarfélögum með bæjum yfir 10.000 íbúa og sveitarfélögum með bæjum undir 10.000 íbúa kom fram óverulegur munur en þó var marktækur munur á líkaninu í heild milli Reykjavíkur og sveitarfélaga með bæi undir 10.000 íbúa í þættinum að skapa og miðla sýn og stefnu milli Reykjavíkur og sveitarfélaga með bæi yfir 10.000 íbúa
og þættinum að skilja fólk og þróa hæfni þess milli Reykjavíkur og sveitarfélaga með bæði yfir og undir 10.000 íbúa. Þar sem var munur sýndi hann minni ánægju með forystunni Reykjavík en annars staðar. En áhrifastöðutin var ekki tár, þannig að það virðist ekki vera að hafa afgerandi áhrif á forystunni. Já, ég fór ekki yfir klæri, ok. En allavega, ef við förum svo í ályktanir, þá vantar nokkuð upp á forystu og skólaþjónustu sveitarfélaga samræmist líkan í lýðfótafélaga hæfni leiðtoga sem ná árangri í skólastarfi og sérstaklega lítil forystu starfsmanna, kennara og skólastjóra, stuðning við nýliði kennslu og kennslufræði og ýmis konar mat, bæði innan skóla og innra mati. Og meiri stuðning við einstakar nemendur og foreldra. Ólík svör fræðslustjóra, skólastjóra, leikskóla, skólastjóra, grunnskóla benda til ólíkra sína á hvað gert og að hverju forysta á skólaþjónustu ætti að beinast og skorta samtali og jafnvel trausti milli aðila og kallar á að unnið sé að sameiginlegum skilningi á því hver forystan á að vera og hvað og af hendi hverra. Litlar upplýsingar stöðuna í sveitarfélögum með færri en 1000 íbúa, þannig að við þurfum að skoða betur hver staðan þar og við erum reyndar að einhverju leyti byrjað á því. Lítil þátttaka í könnuninni gæti bent til lítilla forystu skólaþjónustu í þessum sveitarfélögum og form skólaþjónustu, landfræðilega, þéttleiki byggðar, hafði lítil áhrif á forystuna en mannauðurinn hefur mun meiri áhrif á forystuna. Og þá komið að erfiða þættinum, en mínar niðurstöður og þær ályktanir sem ég dreg að fræðsluyfirvöld og fræðslustjórar og aðrir aðilar innan skólaþjónustu þyrftu markvisst að bæta eigin hæfni til forystu. Markvisst að stuðla því að fá til sín hæft, sveitarfélögin þurfa markvisst að stuðla því að fá til sín hæft starfsfólk og taka ábyrgð á starfsþróun þeirra sem starfa innan skólaþjónustu sveitarfélagsins. Í samræði við skýra stefnu sem orðið hefur til í samtali og sátt við stjórnendur skóla, kennara, sveitarstjórnarfólk og fræðslunefndir. Það nefnilega ekki bara nóg að fræðslustjórinn sjá málið eða skólastjórinn sjá málið, pólitíkin og fræðslunefndir þurfa að vinna í samvinnu og sátt við allt kerfið. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta. Nú tækifæri til spurninga. Við unnum minn smá tíma, svo snakka þessu. Já. Ég spyrir. Það var engin annan tíma orðið, þetta ekki verið að þóða framhaldslega í fyrirlestara, en þess var áherslu og sagði að það var ekki munur á milli forystu í þeim sveitarfélögum sem væru með fræðslu skrifstofu og ekki með skrifstofu. Þetta kemur þá forystan fram í skólanefndinni eða á hvaða stigi hjá sveitarfélögum í þeim tilfellum ekki fræðslustofa. Það reyndar, ég var aðeins að leiðrétta að það sem sagt, ég skoðaði ekki, ég hafði ekki gögn í þessu því að svo fáir svöruðu þar sem það var ekki skólaskrifstofur og það það sem sveitarfélögin undir 1000 íbúa að þar eru oftar þar sem ekki skólaskrifstofur og ég skoðaði það að þeir sem ekki svöruðu, það eru sveitarfélög sem eru þá gjarnan ekki tengd neinni skólaskrifstofu. Þannig að við höfum í raun ekki gögn það. Það sem munurinn var á milli var skólaskrifstofur með eigið starfsfólk, nánast eingöngu, og skólaskrifstofur sem voru voru í samfloti við önnur sveitarfélög eða keyptu þjónustuna frá öðrum sveitarfélögum. Það er byggðarsamlögin og þannig að það var engin munur á því hvort þetta var byggðarsamlag eða sveitarfélög sem keyptu þjónustu frá stærra sveitarfélögi einhverju leyti versus það að þú varst bara með þína skólaskrifstofu fyrir þig í sveitarfélaginu.
Já, önnur spurning. Ég vil bara fremstur Kristur það er bara svona til upplýsingar líka, þetta er kannski eitthvað sem við samtíðis þurfum að skoða en við í Ásgarði við þjónustum sem það held ég 15 af þessum fámennustu sveitarfélögum og það kemur ekki fram og ég ætla alltaf að senda á því það kemur ekki fram á heimasíðu sambandsins að við þjónustum í hlutastarfi, kannski 100 tíma á ári, 200 tíma á ári, 300 tíma á ári. Ég hef viljað fá þessu könnun fyrir öll, þá hefur getað svarað, skiljiði. En það vita þetta ekki allir að þessi fámennustu sveitarfélög eru að kaupa sér þjónustu héðan og þaðan, ekki bara frá mér. Og þannig eru það að redda sér. En þau eru óbúslega veikri stöðu og þurfa miklu hjálp. Já, takk fyrir. Ég er þegar farin að líta inn í fámennina sveitarfélög og ég sé að þau eru einmitt, þessi sem ég hef skoðað, að kaupa þjónustu frá Ásgarði. Og það hefur verið mikil umbylting fyrir þau sveitarfélög að fá þennan möguleika að hafa þjónustu þar sem þau geta fengið kennslufræðilega ráðgjöf og svona leitað að haft hana á sínum forsendum, ekki bara kennslufræðilega ráðgjöf, heldur þá ráðgjöf sem skólastjórinn óskar eftir. Þannig að það hefur verið mikil bylting fyrir þessa litlu skóla sem við hefum skoðað. Þannig að, og það er kannski harkalegt að segja það, að sumu leyti held ég að litlu skólarnir eigi með betri möguleika á að bæta sína skólaþjónustu af því að þau eru ekki með svo mikið batteri og þau hafa alla möguleika til að bæta batterið á meðan að skólaskrifstofurnar eru oft mjög þunglamalegar og það er svo erfitt að breyta því sem er. Takk fyrir. Eru fleiri sem vilja spyrja? Svo ekki, þú bara kærar þakkir fyrir þetta. Þá ætlum við að breyta þessum þema samkvæmt dagskránni. Nú ætlum við að fara að tala um það hvort að skólinn sé í skýjónum eða hvort það sé á jörðu niðri. Og fyrstur þá undir því þema er hann Frosti Gíslason sem er verkefnastjóri FabLab Ísland. Hann ætlar að kynna fyrir okkur FabLab þekkingarnetið fyrir störf framtíðarinnar. Gjörðu svo vel, Frosti. Takk fyrir. Komið sæl, ég heiti Frosti Gíslason og er hérna verkefnastjóri FabLab Íslands, sem er samstarfsvettvangur FabLab-smiða á Íslandi. Og af því ég get talað endalaust FabLab-smiður þá ætla ég að ræsa þetta tímann. Hérna, takk kærlega fyrir að leyfa mér að vera hérna. Þegar Sigga sagði mér hérna eftir til að halda hérna erindi og skóli í skýjum á jörðinni og við séum nákvæmlega hvað það væri. Ég gerir stundum líka svona áskorun á hérna vindagæðan, skilu, það er eftir að standa kyrr að hvort það er tilbúið, sko. En hérna, markaðsstjóri Háskólans á Akureyri, er hann hérna eða? Ég ætla að byrja á að hrósa honum fyrir þessa frábæru markaðssetningu á lógóinu sínu hérna í sjónvarpsáttum út allan heim. Og mér fannst þetta, já, þegar ég sá lógóið alltaf hérna, þetta truflaði mér rosalega, en þetta er ótrúlega flott hérna, þetta er búin að standa sig í þessu. Og hérna, ég ætla að segja ykkur aðeins frá sem sagt FabLab og hérna því sem við erum að gera og einmitt þegar Sigga baði mig að hérna tala þetta þá bara undirbjóðu alveg fullt af glærum, en mér finnst FabLabið tikkar inn í ótrúlega mörg box yfir því sem við erum að ræða hérna og ég ætla að reyna að koma því skilmerkilega frá mér því sem við erum að gera.
en við talaði þarna fjórðu iðnbyltinguna og gervigreind og hvernig við ætlum að tækla á þessu út allt land og FabLab nefnilega vettvangur þar sem við getum verið að þjálfa alveg fjölmarga þætti og Þóroddur talaði hvort við erum að mennta fólki okkar í burti eða hafa það kjurt, en þannig að við erum að bjóða upp á vettvang þar sem að fólk getur stund að hafa tæknilega menntun á hinum ýmsu stöðum út á landi. Við ætlum svolítið að auka samkeppnishæfni landsins og byggja upp hæfni á sviði verk, tækni og hönnun og ég gerir ráð fyrir að þau kunni að lesa, þannig að ég ætla ekki að lesa alveg glærurnar, en þannig að fyrsta FabLab-smiðjan okkar á Íslandi var stofnuð árið 2008 í Vestmannaeyjum og ég hef verið verkefnisstjóri þar síðan. Núna eru FabLab-smiðjurnar komnar yfir 1900 og málið það að lykillinn að árangrinum okkar það að við erum að vinna saman. Þetta þekkingarnet þar sem að fólk að byggja upp þekkingu hvers annars. Það sem öðruvísi við okkar smiður heldur en hefðbundnar smíðastofur eða makerspace að við erum að byggja ofan á þekkingu hjá hvert öðru og við deilum þekkingunni. Og mér langar satt að segja að eiga samtal við ykkur hjá háskólanum og víðar hvernig við getum raunverulega styrkt sambandi milli háskólans og þessara smiðja. Núna erum við konur með 8 smiður sem eru starfandi í landi og Húsavík ennþá ekki komið, ég veit þú ert að leita að Húsavík að koma þarna inn og fleiri smiður væntanlega líka og frá upphafi tókum við þann pól í hæðina að við ætlum að vinna saman og byggja upp þekkingu hjá hverju. Við erum að bjóða upp á náma á fjölbreyttu sviði og ég ítreka þetta aftur með að lykillinn að velgengni þetta tengslanir. Við erum að bjóða upp á nám á fjölbreyttu sviði og við erum líka ekki bara að bjóða upp á nám, heldur við erum að bjóða upp á vettvang fyrir almenning til þess að koma og stunda nýsköpun. Við höfum fengið mikinn velvilja hjá stjórnvöldum, bæði hjá nýsköpunarráðuneytinu og menntamálaráðuneytinu, þar sem að þessi ráðuneyti hafa stutt við alla FabLab-smiðjur landsins í rekstrinu sínum. Hvað gerist í þessu FabLab-smiðjum að þarna ákveðin vettvangur þar sem við erum að leysa úr læðingi sköpunarkjark, sköpunarfærni og sköpunarkraft. Og þetta vettvangur sem raunverulega mjög skemmtilegur vettvangur, þetta á að vera skemmtilegt og ég held að við getum líka tikkað inn í box til þess að raunverulega halda áfram í sambandi við endurmenntun kennara. Við þurfum líka að geta boðið þeim upp á eitthvað vettvang þar sem við geta komið og einmitt líka gert það í sinni heimabyggð. Og ég held að FabLab-smiðjur, og ekki bara heldur eru FabLab-smiðjur raunverulega hluti af innviðum samfélag. Að alveg svo okkur finnst sjálfsagt að geta farið inn á bókasöfn til þess að þjálfa læsi og ná okkur nýja þekkingu, að þá eru FabLab-smiðjur þar sem við raunverulega eflum tæknilæsi og tæknifærni og þar sem við getum raunverulega stunda nýsköpun. Gallinn við FabLabið einfaldlega sá að við tikkum í svo mörg bugs og það það þannig að sveitarfélögin segja, þetta alveg frábært, en þó að þetta sé bara grunnskólinn, að þá eru líka framhaldsskólanemendur og það á forræði ríkisins. Og það benda allir hver á annan, en allir sammála um þetta sé frábær vettvangur. Kannski átti ég ekki að segja þetta upp á, en það málið að við erum að tikka inn í ótrúlega mörg bugs. Og þetta líka gríðarlega mikilvæg raunverulega fyrir samfélögin á stöðunum og á þessu fjölbreytta sviði alveg frá grunnskólastigi og upp í raunverulega háskólastigi og út í fyrirtæki. Og sjálfsögðu að vinna eftir heimsmarkmiðunum og ég alltaf að tala um þessi fjölþættu áhrif sem við höfum, en hvað eru FabLab-smiðjur? Þetta vettvangur þar sem við erum með tæki og tól til að búa til nánast hvað sem og þar sem að FabLab-smiðjur eru meira þetta vettvangur fyrir fólk, þar sem að kemur áfram og að þróa sig áfram. Þetta þverfaglegu vettvangur þar sem að fólk kemur úr atvinnulífinu og á samskipti við nemendur á öllum skólastigum og þetta líka vettvangur þar sem að listafólk kemur og fyrirtækin koma til þess að þjálfa sig áfram upp. Og þetta byggist allt upp á samfélagi fólks. Við erum að, prófessor Neil Gershenfeld
var að kenna áfanga hjá MIT háskólanum sem heitir How to make almost anything. Og hann gerði sér fljótlega grein fyrir því að það get ekki allir komist inn í MIT háskólan og innan MIT háskólans þá gátu ekki allir nemendur sem að vildu fara í áfangan komist inn af því að smiðjan sem hann hafði til umráð var takmörkuð. Þannig að það sem hann ákvaði að gera, hann opnaði aðgang að þessari menntun. Hann opnaði fyrst fyrir okkur raunverulega í Fablasmiðjunum og það var ákveðið að stofna sérstakan vettvang sem kallaði Fab Akademi. Og núna verið að kenna á 80 stöðum í heiminum, það yfir 270 nemendur og þar á meðal hafa reglulega verið nemendur hérna frá Íslandi sem hafa tekið þátt í þessu og það eru háskólar, fjölmargir háskólar sem í þessu og námið metið til eininga víðs vegar Evrópu, í Portúgal, Finnlandi og víðar og það sem við viljum gjarnan einmitt að fá námið metið til eininga hér á Íslandi einnig og við viljum líka bjóða upp á nám fyrir kennara og þannig að þið getið þá stundað sitt verknám einnig í héraði. Og hvaða nám þetta? Hvaða ferlar verið að kenna? Þetta frumgerðarsmíði, þetta hvernig þú hannar í tvívít og þrívít, hvernig þú notar þessi tölvustýrðu tæki og tól, hvernig þú forritar hluti og áður en þetta nafn internet hlutana kom, þá voru við að kenna nemendum í grunnskóla það sem við köllum Internet Zero, það var nákvæmlega þetta bara internet hlutan. Þá var þetta heiti internet hlutan ekki komið upp og við höfum náð að koma hlutum inn í skólakerfið á mun hraðar heldur en gerist í gegnum alla námskrár og ég skil alveg allt þetta akademíska ferli en kosturum við að hafa svona vettvang eins og Fablab að þetta passlega óformlegt að við getum verið að taka það nýjasta sem að gerast í rannsóknum og í þessari framleiðslutækni út heim og við getum komið því strax til almennings og til fólksins. Og þannig að það svolítið áhugavert að við náum að koma nýjungum fyrr inn í samfélögum. Og við erum að kenna bæði þessa stafrænu framleiðslutækni, hvernig ná að hanna og nýta þessa tölvutækni og svo líka verið að kenna stafræna textíl og við höfum innleitt það hérna á Íslandi og nú textíl miðstöðin á Blönduósi komin að koma upp á lakinu og sér að þessi því og svo hérna Ólafur Elíasson að kenna þarna áfanga sem heitir Why make almost anything, hvers vegna, hvað liggur á bak við hönnum, hvers vegna eigum við að gera hlutina, hvernig getum við gert á umhverfisvænni, hvernig getum við gert heiminn betri og svo erum við að taka þetta nám sem við erum að fá frá MIT háskólum og víðar og þá erum við að deila því til framhaldsskólanemenda, grunnskólanemenda og háskólanemenda og svo til almennings og það sem líka við fann svo frábært orðið sem hún Sigríður sér lærimeistarinn og að við erum með gúrúa, við köllum það gúrúa, lærimeistari frábært orð, að við erum með lærimeistara á mismunandi sviðum og þrátt fyrir að flestar þessara Fablasmiðja eru einmenningsstöðvar að þá erum við að nýta okkur sérþekkinguna hjá hver öðrum. Og til að mynda hefur Vilhjálmur sem á Hornafirði, hann hefur sérhæft sig í notkun á Arduino sem svona örtölvur og hann hefur verið að kenna það víðs vegar um landið. Við erum með hönnuð á Akureyri sem hefur verið að kenna á alls konar Fusion hönnunhaupa, nú erum við farin í smáatriði, það alltaf gaman að fá viðburði frá fólki hérna, en við erum með sérfræðinga, við erum að nýta okkur sérfræðitekníku hjá hvert öðrum og með því að vinna saman. Mér finnst ég ekki kannski, þetta bara copy-paste úr World Economic Forum hvaða hæfni þarf til framtíðar, analytical thinking and innovation, en við teljum okkur vera að tikka inn í ótrúlega mörg box þar sem að fólki sem kemur til okkar fær að þjálfa sig áfram, takast á við flókin og erfið verkefni, upplifa þetta námsamfélag sem svo mikilvægt og við erum að mynda þarna stemningu á svæðinu til nýsköpunar og fyrirtækin sem að koma til okkar og fólki úr fyrirtækjunum að það að upplifa nýsköpunar menningu og upplifa það nýjasta sem að gerast út í heimi og við erum að sprauta þessu beint inn í samfélögin en þetta snýst allt fólk og til þess að nefna dæmi, nefni ég nokkra manneskjur úr Fablasmiðjunni í Vestmannaeyjum
sem að raunverulega hafa náð að blómstra, fara í hugbúnaverkfræði og að stunda nýsköpun í hinum ýmsu fyrirtækjum. Þetta hefur hjálpað fólki frá okkur til þess að komast inn í skóla erlendis og fá áhugaverð störf víðsvegar, og við höfum líka verið að taka á móti mikið af fólki sem að koma erlendis frá og að koma og fá þjálfun hjá okkur, og þetta líka vekur alls konar nýjar hugmyndir. Og við höfum til dæmis fattað að Vestmannaeyjar ekki miðdepill alheimsins og við erum ekki best í öllu í heiminum, að það fólk sem veit ýmislegt og það gott að taka þátt í að ná í þekkingu annars staðar frá. En það sem ég get talað endalaust, mér langar eiginlega frekar að nota tímann að bjóða upp á spurningar. Náði ég að koma þessu frá mér, einhverja, viljið þið ykkur endilega að spyrja eitthvað, Takk hérlega fyrir, ofsalega áhugavert erindi og fyrst vildi ég spyrja hvort að við getum borðað saman hátíðismat eftir og rætt Endilega, takk fyrir það. En hvernig sér þið fyrir þér, þetta ótrúlega mikilvæg vettvangur greinilega og hefur tækifæri til að vinna meira saman, sé ég En þið leggið áherslu á að efla tæknilæsi og tæknifærni og það það sem ég hef haft svolítið áhyggjur af því hvað við horfum þröngt á nýsköpun. Að horfa á nýsköpun fyrst og fremst sem svona þróun tækni og hugvits og þess En hvernig að því ég heldur í menntakerfinu, það þessi samfélagslega nýsköpun. Auðvitað við líka að þá nýta tæknin í einhverju tilgangi til að breyta kerfunum okkar og breyta verklagi, breyta námsumhverfinu. En hvernig ertu til að segja aðeins hvernig þú sér samfélagslega nýsköpun? Eru þið að sinna henni líka þá og hvernig tenging? Það sem ég var að hugsa frá á því sýna ekki, samfélagsleg nýsköpun, við erum að fá fólk til okkar sem dæmi svona samfélagsleg nýsköpun, við erum að taka þátt í verkefni sem heitir Make Works, þar sem við erum raunverulega að kynna innfyrirtæki og við áttum núna bara í síðustu viku stefnumót listafólks og innfyrirtækja. Við vorum með hönnuði hjá okkur núna daginn þar sem við erum að skoða hvernig við getum haft áhrif á samfélagið, varðandi sjávarsamfélagi, hvernig við göngum betur náttúruna. Þannig að við erum að tengja þetta við raunverulega samfélagið. Við erum bæði í sambandi við gönguleiðir, við tókum þátt sem ég flikkvaði þar sem voru 1000 manns í Vestmannaeyjum, það eru 4000 íbúar, það sem voru 1000 manns sem að taka þátt í verkefnum raunverulega að gera svona frumgerðir í borginni og við erum vettvangur sem að fólk kemur inn og er að koma með hugmyndir og við erum að þróa hugmyndina áfram og líka hvernig við raunverulega samfélaginu sjálfum í sambandi við svona námskeið og er ég að svara spurningunni? Já, ok. Við erum raunverulega meðvituð það og erum að fá fólk til okkar og þetta svona vettvangur þar sem að ýmislegt raunverulega gerjast. Mér finnst líka áhugavert eins og í sambandi með byggðaþróunina og maður ætlar að segja svo margt á svona stuttum tíma að eins og þetta FAB-akademí, það var upphaflega stofnað af því að tilgangur var að veita aðgengja hærri tæknilegri menntun fyrir staði sem ekki hafa aðgang að svona hærri tæknilegri menntun og til þess að fólk þyrfti ekki að flytja í burt. Og það sem öðruvísi við raunverulega þetta FAB-akademí miðað við hefðbundið fjarnám við kalla þetta distributed campus, þannig að erfitt að vinna verkefni staðbundið en prófessorinn hjá MIT að kenna og að fá alls konar sérfræðinga á sínum sviðum til þess að koma og taka þátt. Og af því að Arnór minntist á milljarðinn, þá held ég að það væri svolítið áhugavert að taka samtal hvernig við getum gert kennsluefni. Mér fannst líka frábært þegar þú varst með heimilisfræðikennsluna, af því það svo margt sem við getum gert þó við séum ekki með 100 milljón króna lab hjá okkur. Að þá þetta að gera alls konar áhugaverð og skemmtileg verkefni. Mér fannst skemmtilegt verkefni sem við tókum í þátt í sem hét Verksmiðjan
og svona nýsköpunarkeppni, en þá hægt að útbúa ákveðnar áskoranir, kennsluefni sem að fólk getur gert sjálft og unnið. Þrátt fyrir að hafa kannski ekki aðgang alveg að fablasmiðum eða dýrum tækjum, en þá markmið okkar að búa til verkefni og gera fólk skapandi. Sem að spyrja eða Ég sé að Villi orðinn svangur. Ég þetta okkur. Já. Byrja. Akkur þess að Frosti segir þá eru fagnarsmiðar ekki bara að vinna í sínu nærsamfélagi, þau eru líka að koma saman og leika sér þekkingu. Og það svona þróunin innan skólakerfisins að því að það ekki allir skólar sem hafa aðgang að spilunum í dag. Þess vegna hafa fagnarsmiðir verið svona stuðningur. Skólar hafa verið að kaupa tæki, við höfum verið að veita ráðgjöf hér og það. En varðandi akademínámið þá það svona innspýting inn í smiðjurnar. Það kemur ný tækni, ný hugsun. Og því miður þá erum við ekki þannig fjármögnuð að við getum auglýst námið. Við erum ekki með fjármögn. Við höfum verið að keyra svona, kalla okkar fólk í gegnum þetta til þess að halda þessu við. En eins og ég sé ekki fram á að vera margir sem komst í þetta á næsta, það er 6 mánaða nám og hátt í 45 tíma á viku til að sinna. Þetta er mjög strangt, en gríðarlega og hefur nýst þeim sem hafa farið mjög vel. Það er ekki að því. En að lokum þá vil ég bara endilega hvetja skólana til að skoða þetta og sérstaklega bara margir hægt við að fara í það nám vegna þess að þetta er ekki metið hér. Heyrðu, að lokum bara takk fyrir frábær og bara gaman að fá að vera hérna með ykkur. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Frosti. Nú fer að líða að lokum þessara ráðstefnu. Það er eitt erindi eftir sem ber heitið Skóli í skýjum. Það er Kristrún Lind Birgisdóttir, framkvæmdastjóri Ásgarðs og skólastjóri í skýjunum sem ætlar að segja okkur frá því spennandi verkefni. Takk fyrir. Gaman að sjá okkur og gaman að fá að vera með ykkur hérna og takk fyrir að standa fyrir þessu. Ég standa bara hér svo það komist ekki út því að ég hef miklu meira að segja eftir það sem ég fæ tækifæri til að segja svo 15 mínútur. En ég er nú komin að læða einu og öðru að og kannski bara svona meðan að vera að græða. Þetta er ekki bara tilbúið. Íta á örvarnar. Easy. Ásgarður, skóli í skýjunum. Sko ég þarf aðeins að útskýra fyrir ykkur nokkra atriði. Já, það er hér. Þú veist ekki sjást nú vel hérna. En skóli í skýjunum er tilraunaskóli sem fékk leyfi frá Menntamálaráðuneytinu núna í vor til að starfa sem alvöru grunnskóli. Þetta er svona hugtök hérna í upphæði. Þess að ég er með leyfi til þess að reka grunnskóla með börnum á aldrinum 6 til 16 ára frá 1. til 10. bekk alfarið, skiljið. Það þýðir að ég get verið með 6 ára krakka, 7 ára krakka og ég og við eigum að sjá það að þau fari í gegnum aðalnámskrá grunnskóla. Skiljið mig. Þetta er ekki neitt annað heldur en alvöru grunnskóla. Og það tók okkur 2 ár að sannfæra yfirvöld menntamála að fá þetta leyfi og Lilja var nógu hugrökk til þess að veita okkur þetta leyfi
Reyndar fengum við fyrst nei í miðju kófi og ég var mjög hissa á því, en ég skila þetta að samfæra marga til þess að það gangi. Þannig að þetta er gríðarlega mikilvægt tækifæri, líka fyrir ykkur, ég kem aðeins betur inn á það eftir. En hinn vinkillinn á því sem ég geri er það sem að Sigríður Sía kom inn á hann og bara ég er ótrúlega glöð yfir að hún sé að koma auga á okkar áhrif sem skólaþjónusta. Því að það er það sem við gerum aðalega. Sýst frá árinu 2017 höfum við sinnt skólaþjónustu í allra fámennustu sveitarfélögum. Þar byrjuðum við. Ég byrjaði að vinna með, það fyrsta sveitarfélagi var Vesturbyggð, svo Strandabyggð, Reykhólar, skiljið hvert ég er að fara. Þetta eru sveitarfélögin sem við erum með í fanginu. Og við sinnum núna snertum á 20 sveitarfélögum, stórum sem smáum með alls konar verkefni og hjálpuðum með leik og grunnskólana. Og þannig erum við með miðlæga skólaráðgjöf, segi ég sé okkur svona enn í miðjunni vegna þess að við erum að hjálpa fámennum sveitarfélögum í ákveðið marga tíma á ári og þau kaupa þjónustuna. Þannig að þannig erum við að hjálpa þeim bara að útfæra aðalnámskránna og gera það sem eiga að vera að gera. Og það sem við höfum núna verið að gera, ég ætla að útskýra aðeins betur fyrir ykkur eftir, er að við erum að tengja saman kennara og skólastjórnendur og nemendur þvert á sveitarfélögum. Skiljið, gríðarlega mikilvægt. Og ég veit ekki til þess að neinn annar sé að gera það, það er að segja í þeim tilgangi að kennararnir eru að bæta sig í starfi. Skiljið. Þau eru að uppfylla betur þau skilyrði sem sett eru. Í þessu samtali okkar við sveitarfélögin er þetta aðalmálið. Og þarna situr hún eina af þeim sem höfðu trúað mér hérna fyrir löngu síðan, hún Gigga, sem var í Strandabyggð. Sveitarfélögin leita til okkar vegna þess að þau vilja gera vel. Þau vilja og þau vita og þau skilja að skólinn þarf að vera góður, leik og grunnskólinn þarf að vera góður til þess að einhver vilji flytja hann. Þeir alltaf taki sig upp með börnin sinni í góðum skóla til þess að fara að flytja eitthvað þar sem eru 8 börn í skóla, eða 10. En við getum alveg gert þessa skóla sjúklega góða ef að við gerum allt það sem við eigum að vera að gera. En það er hræðilega, hryllilega einmanalegt að vera með 6-8 kennara, 20-30 börn og ætla sér að gera allt þetta einn. Það er algjörlega ómögulegt. Þau þurfa hjálp og þau þurfa að hjálpast að. Og við þurfum að hjálpast að gera þetta að veruleika. Og þetta er byggðamál. En hvað gerist þegar við byrjum þetta? Við setjumst niður hérna með lill sveitarfélag og sveitarfélagi segir, og núna dett mér í hug hérna Jón Páll í Bolungarvík, því hann segir bara, þér bara fjölga hérna 500 manns, þú ert bara í hvelli. Og hvernig gerum við það? Við gerum það með því að fara bara kerfisbundið í gegnum hvað eigum við vera að gera. Og þetta er hérna eins og glæra sem ég nota hvað mest. Hvað eigum við að vera að gera? Hvað eigum við að láta teyma okkur áfram? Því að við fyrir hérna niður í sandkornin, þetta er alla litlu staðina í aðalnámskránni og lögunum og þessu, þá tínum við sér alveg um leið. Þannig við setjum þetta fram. Hvað er það sem við eigum að vera að gera? Við eigum að láta grunnþætti menntunar stjórna okkur. Við eigum að láta það sem OECD er að segja okkur, draga okkur áfram. Við eigum að láta heimsmarkmiðin, heilsueflandi skóla, barnvænt samfélag, lykilhæfnina. Við eigum að láta þetta teyma okkur áfram. Þetta geta litlu sveitarfélögin gert ef þau fá hjálp. Og ég veit að Sigríður Sía á eftir að komast að því að fólkið í þessum litlu sveitarfélögum er að vinna kraftaverk. Þau eru að vinna, Hvað segirðu? Sigríður Margrét. Nú er ekki Sigríður Sía, fyrir ekki. Já, það var fullt af Sigríður, fyrir ekki. Takk, Arnór. Ég var aðeins að missa, ég náði að fyrstu sveitarfélögin. Sigríður Margrét. Allavega, þarna voru bara tína okkur smáatriði. En þessi sveitarfélög, þau eru að fjárfesta í því að láta grunnþættina stýra og
það sem þau þurfa að gera er að skilja birtingarmynd skólann aðgreiningar. Og hvað betra en að vinna með sköpun í litlu þorpi sem að allir geta hjálpast að. Hvað betra en að vinna með Patreksskóla og á Patreksfjörð í því að bæta atvinnulífið með börnunum, bæta sjálfbærni í þorpinu með börnunum, þar sem að þau að koma á samtali við íbúana og að skapa og bæta sitt umhverfi vegna þess að sköpunin þarf að vera stigvaxandi gegnum allan leik- og grunnskóla. Þau mæta ekkert bara inn í fablabið til þess að fara búa til einhverja vörur ef þau hafa ekki fengið þjálfun í því að vera skapandi í grunnskóla. Þú labbar ekkert út úr eyðifyllingunum og inn í að fara að skapa einhver tæki öðruvísi en að þú hafi fengið að prófa reglulega fyrir einasta ári og oft í gegnum skólagönguna. En hvernig áttu við síðan að gera þetta? Hvað áttu að nota? Einsetjum okkur að hjálpa sveitarfélögunum að bæta almennu kennsluna. Endalaus effort hefur farið í það að í sérfræðiþjónustuna. Sálfræðinga, talmeinafræðinga og allt þetta. Ég ætla ekki að gera lítið úr því. En ef við tækjum bara brot af því sem við erum búin að nota í þá vinnu til þess að bæta almennu kennsluna, þá hefðu kannski verið með einhvers konar fyrirmyndir. En við eigum engar fyrirmyndir, ekki ennþá. Það engin einn skóli. Ég get ekki spurt Arnór og sagt, Arnór, hvað besti skólinn á landinu? Hvar sá skóli sem að uppfyllir í topp það sem við eigum að vera að gera? Ég ætla ekki að gera lítið úr því að það verið að gera marga góða hluti hér og þar, en það ekki á einhverjum einum stað. Þannig að við hugsum bara, hvað á að gera? Þannig að við förum hingað. Við förum í viðmiðin. Og það ekkert margir sem vita þetta til. Hér erum við viðmiðum gæðastærri grunnskólum og það þau viðmið sem að matsaðilar hjá Menntamálastofnun fara með landið til að meta gæði skólana. Við snérum þeim við, breyttum þeim í innra matsviðmið. Við tökum GGO eins og við kallum hann, matstækjum þróun skólastarfs. Að vera á 5. stigi eitthvað sem að kennararnir okkar kunna og vita hvað þýðir. Hvað þýðir að vera á 5. stigi og GGO þýðir að þú spyr nemandann, nemandinn tekur þátt. Það námið persónumiðað. Þau fá að velja og þau fá bara ábyrgð og allt þetta. Við tökum og læsa lykillinn. Þær eru gæðaviðmið hvað kennarinn á að gera. Og þetta notum við í ráðgjöfinni því að annars þetta bara okkar skoðun á hvernig hlutirnir að gera. Og við höfum tekist á þetta við Arnór til dæmis því að ég hefði viljað sjá að við fengjum meira af svona fyrirmyndaverkefnum og ég ætla að útskýra þetta aðeins betur. Því að þetta er til heit kartafla. Hver á að hjálpa kennurunum? Við breytum ekki skólastarfinu, hvorki leikni grunnskólastarfinu nema framhaldsskólastarfinu nema við hjálpum kennurunum. Það bara þannig, það alveg sama hvað við setjum mikinn auka undirbúningstíma og hversu margar hendur til að halda áfram að gera sama hlutin. Við verðum að hjálpa að staða við að gera hlutina öðruvísi. Og þá komum við Við byrjum á því að skrifa langar kennsluáætlanir þemaverkefni sem tekur langan tíma og tækja á þessu öllu. Skrifum kennsluáætlanir út frá gæðaviðmiðum að þetta er íslensku, það er ótt að segja stálum og nokkrum erlendum aðalnámskrám, erlendum skólanámskrám, námsferlum sem við köllum það. Og svo þegar við fengum leyfi fyrir skóla í Skíunum þá ákváðum við að ganga til liðs við rammíslenskt menntaþróunarfyrirtæki sem heitir LearnCode og við ákváðum að búa til miðlægt námsgagnatorg þar sem við myndum útfæra allt eftir ýtrustu kröfu. Þarna fengum við veglegan styrk frá samtökum iðnaðarins og SSNE styrkti okkur líka verkefni sem kallum tannhjólið og þetta settu þarna inn. Þarna eru heildstæð verkefni sem enda til dæmis geta endað að fara í heimsókn í FabLab smiðju og búa sér til vöruna sem það er búin að hanna. Við tengjum þetta ritun, við tengjum þetta lykilhæfninni og við erum að tengja saman hug og hönd og útfæra bara læsisverkefni, bara einföldustu verkefni. En við tengjum þetta námskránni, við tengjum þetta viðmiðum árangur
og kennarar geta síðan púsla saman og búið sér til sitt eigið. Ég ætla ekki að vera mjög djúpt í þetta, ég get bara útskýrt þetta fyrir ykkur sem hafa áhuga á því. En þetta í rauninni það sem að menntamálaráðuneytið ætlaði að gera á sínum tíma og átti þá að heita Menntagáttin, ekki satt. Og þetta var hugmyndin og við erum að tala krakkar fyrir 20 árum síðan ætluðum en að gera þetta. Við erum að gera þetta núna, við leituðum eftir peningum í þetta úr opinbera kerfinu eða úr skólakerfinu og fengum ekki, en við ákváðum að stoppa ekki. Hvað áttum við að gera til að hjálpa kennaranum? Það var alltaf það sem við vorum með á oddinu. Og þarna eru þessi meistarar sem við höfum unnið hvað lengst með og það eru Vestfirðingarnir að öllum öðrum ólöstuðum, en við erum búin að eiga í stöðugu sambandi núna ég byrjaði með Ásdísi fyrir 6 árum síðan þegar ég bjó hinum einu á hnettinum og flaug til hennar til þess að getum hjálpast að gera skólann betri. Og það sem okkur tekst að gera þarna með þessu fólki, því að þarna erum við búin að þekkjast lengi og það eru þessir hópar sem við erum að tengja saman. Kennararnir eru að tala saman og skólastjórnarnir eru að tala saman. Allir þarna skilja og vita hvernig maður lætur grunnþætti stýra náminu. Við erum búin að útfæra saman fjöldan allan af þemaverkefnum sem að ganga upp og niður allan skólann. Hver ég sennilega þekktasta verkefni okkar og það skipulagt út frá grunnþættinum heilbrigða velferð og til að segja ykkur örstutt frá því, þá gengur það verkefni út á það að nemendur skrifa bók sig og þeir nota bókina og kynningu sem þeir gera jafnvel í tengslu við bókina til þess að stýra foreldraviðtali að hausti. Þetta verkefni steinleikur. Við samþættum úr 4, 5, 6 námsgreinum. Kennararnir taka þetta síðan og gera þetta ennþá betur. Og þarna eru skólar sem eru búin að gera þetta í 4 ár. Og ég ætla ekki að lýsa þér fyrir ykkur hvað þetta er flott sem. Síðan tengjum við kennarana saman úr öllum þessum skólum og þau deila á milli hvað gekk vel, hvað gekk illa. Og hvert einasta sinn sem þeir hittast þá hækka þau rána. Og þetta er alveg, og Læri Vest styrkt af Sprotasjóði og 3 ára verkefni að enda á risa ráðstefnu. Ok, þetta er allt góða fréttirnar. Nú koma slæmfréttirnar. Starfsemi grunnskóla og ég ætla ekki að tala leikskóla eins og það er rauninni sama máli. Okay? 2002 setti Tómas Ingi Olrik peninga í dreifmenntaverkefni í Vesturbyggð og Strandabyggð, man ekki nákvæmlega hvernig það var. 2002 eru grunnskólamál byggðamál. Dreifmenntaverkefni þýðir að það var sent út úr kennslustund á Patreksfirði yfir á Birkimel og Tálknafjörð og eitthvað svona. Það er svona neyðarútsending eins og við gripum til hérna í COVID. Þetta er 2002. Við Arnór vinnum saman í menntamálaráðuneytinu þegar þetta er og ef man rétt að klára spurningarnir 2004 og síðan ekki söguna meir. Síðan þarna í 7. strjálbýlasta landi í heimi höfum við ekki sett krónu miðlægt frá ríkinu hvorki mennta, byggða, félagsmálaráðuneyti hafa ekki sett krónu í þróun fjarkennsluhátta á Íslandi á grunnskólastigi. Hvernig finnst ykkur það? Finnst ykkur skrítið að það fjari undan litlu skólunum á landinu? Finnst ykkur skrítið að það fjari undan byggð sem að fær ekki stuðning við þetta lykilmál að tengja saman nemendur og kennara á grunnskólastigi? Við ættum að vera í toppmálum með ótrúlega smart fjarkennsluhætti á grunnskólastigi. Þannig að það er alls ekkert einfalt mál, alls ekki. Reyndar árið 2017 þá hringir í mig kona, Ragnhildur Jónsdóttir á Höfn í Hornafirði og hún er nú kallar ekkert allt ömmu sinna og segir við mig, heyrðu, getum við ekki upp hérna smá fjarkennslu í Hofgari í Öræfasveit, við erum hérna í nágrenninu. Þannig að gaman að segja frá því að þá kenndum við börnum ef ég man rétt, þetta voru held í 3 ár, frekar en 2, þar sem við kennum frá Akureyri í Hofgari í Öræfasveit. Þetta var ekki dreifmennt, þannig að kennarinn satt bara einn og hún kenndi til þeirra ensku stærðfræði. Og
og bara gekk vel og ótrúlega gaman og allt það. En hvað gerist? Við segjum svona, heyrðu, bjóðum fleiri með. Bjóðum fleiri fámennum byggðarlögum með. Hvað gerist þá? Við hringjum allan hringinn í kringum landið. Við hringjum í skólastjóra, við hringjum í sveitarstjóra, við hringjum í fræðslustjóra, við hringjum í kennara í skólanum og bjóðum þeim að vera með. Allir sögðu nei. Enginn vildi vera með. Af hverju það hafi verið? Enginn vildi missa stöðugildi til Akureyrar. Skilðu það alveg? Fólk vildi frekar halda í stöðugildi til þess að fólk myndi búa í þorpinu, sem ég skil. En þarna ekki verið að setja barnið fyrst. Þarna enginn að hugsa þjónustu við barnið, hvort að barnið sé frá starffræðikennari, því að Björk, þessi sem hérna myndinni, hún sem starffræði og enskukennari. Og við hringdum það sem var verið að auglýsa eftir starffræði og enskukennari. En enginn vildi vera með. Þarna kemst má þróska í málið og við förum og sækjum og ég vísi svolítið í SSN-i, ég á Akureyri og það hafa óbyrjandi trú á okkur ráðgjafarnir þar og við erum mjög þakkláttar fyrir það og þakklátt fyrir það. En við sóttum 5 ára þróunarverkefni, skóli í skýjunum, yrði litið á sem 5 ára þróunarverkefni og við myndum fá pening frá menntamálaráðuneytinu, félagsmálaráðuneytinu og samgönguráðuneytinu. Við stilltum þessu þannig upp að á 5 árum yrði verkefni sjálfbært. Það að segja að þá væru allar tengingarnar orðnar til og við þyrftum ekki sérstaka kennara ofan á verkefni, skiljið hvað ég meina. Við myndum tvímenna í 5 ár, þangað til við þyrftum ekki vera með kennslu frá einum stað eða tvöfalda kennara, skiljið hvað ég meina. En á 5 árum yrði skóli í skýjunum sjálfbært verkefni. Við getum síðan ásamt einhverjum öðrum verið svona símstöð sem myndum tengja saman það vantar Bragfræði og Djúpavog, það Siggi Happ og Flateyri og svo erum við starffræði og bara við værum svona eins og einhver símstöð að tengja þetta saman. Þá myndi þörfin, hvert sveitarfélag myndi kalla eftir ákveðinni þjónustu og við myndum tengja saman. Ég veit það kannski pínu erfitt skilið, en við fengum ekki krónu. Ekki krónu og ekki einu sinni svar, hvorki frá fengum svar frá menntamálaráðuneytinu en ekki frá félagsmála og samgöngur. Og ég talaði við alla, ég talaði við aðstæðumennina, það vissu allir ráðherrarnir þetta, en allir bara einhvern veginn loka augunum vegna þess að skilja kannski ekki verkefni og ég skil það alveg, ég skilja það ekki, en við þurfum að sameinast þetta og vinna þetta saman. Og að komið 20 ára gat í þetta mál náttúrulega alveg með ólíkindum. Góða fréttir líka. Hér erum við tölvuleikjahönnun þvert á 9 grunnskóla og þetta verkefni sem SSN styrkti sem áhersluverkefni og það algjörlega óháð skóla í skýjunum í rauninni vegna þess að þarna eru bara nemendur skráðir í 9 mismunandi skóla, kennarinn situr í Noregi og við erum að nota námsgagnatorgið til að koma til þeirra tölvuleikjahönnun. Það eru myndbönd og efni inn á námsgagnatorginu því að það hannað til þess að vinna með óháð staðsetningu, skiljið. Kennarinn situr í Noregi, þau hittast í vinnustofum og svo, eins og ég sé allar uppfærslunar, þetta eru krakkar, þau eru að skila verkefnum og þau eru að vinna, ég sé það, 11 á sunnudagskvöldi, þú veist, 7 á þriðjudagsmorgni, ég segi, skilaði þessu, bing, gerði þetta, bing, forritaði tré, bing og eitthvað, þú veist, ég sé þetta vegna þess að við sjáum allar notifications sem að koma frá nemendum og þessi krakkar, þau hafa óbilandi áhuga á þessu og þau eru alltaf að. Og þetta eru 50 krakkar, ef maður rétt. Þarna svo risastórt tækifæri til þess að bjóða upp á 3000 valgreinar yfir allt landi. En hvernig haldið að staðan sé? Meira að segja Akureyri valgreinarlistin svona pinnsorglegur, væri ég að segja. En allavega, þarna eru tækifæri fyrir skólaskóla. Ég veit að þetta blandir svo saman, þetta kannski svolítið með að taka inn, en nemendurnir í skóla í skýjunum, þá komum við að grunnskólanum sem ég með fanginu skóla í skýjunum. Þið með mér? Tækifæri sem við sáum ástæðuna sem við röktum fyrir því af hverju skóli í skýjunum ætti að vera veruleiki.
Það auðvitað fámenn sveitarfélög, stærðarhagkvæmni, samvinna, sum rökin og voru listuð upp árið 2002. Við getum tekið á skólaforðunarnemendum og erum búin að gera nokkrar tilraunir með skólaforðunarnemendur sem hefur gengið ótrúlega vel. Við sáum líka fyrir okkur á krakka sem væru í afreksíþróttum gætu stundanám óháð staðsetningu, þar að segja það eru hugsað til þessum skíðakrakka sem búa á Akureyri en eru kannski í 9. og 10. bekk eyða mestum hluta vetrarins í Austurríki, skiljið. Hvernig getum við hjálpað þeim og ýtt undir að þetta gangi vel hjá, í staðinn fyrir að senda þeim með tösku fulla af bókum og svo kannski þetta og kannski hitt og ekki neitt, skiljið. Svo eru líka að hugsa erlenda ríkisborgara, það er að segja bara útlenda krakkar sem að foreldrar koma með og vilja búa á Akureyri til dæmis. Það engin alþjóðaskóli á Akureyri, það bara alþjóðaskóli í Reykjavík. Þannig að til öryggis keypti ég námskrá, erlenda námskrá frá Fieldwork Education sem við getum alveg að nota. En ég ætla ekki að tala nemendurna sem í skóla í Skeifunni. Þau eru svo fá, þau eru bara 6. Ég vil ekki tala það, ekki beinni útsendingu vegna þess að það er bara persónugreinilegar upplýsingar. En tækifærin eru þarna. Ég gleymdi að segja að, myndi eftir að segja að SSN styrkti tölvuleikjavalið. Nei, ég sagði. Ok, en allan að tækifærin eru hér með skóla í Skeifunum að þróa erfiða málaflokka og leysa yfir allt landið. Skólaforðunin gríðarlegt vandamál. En sveitarfélögin vilja ekki senda skólaforðuna krakka til okkar nema örfá og við af hverju. Þess að þá fer peningurinn. Þetta alveg sama og þegar við reyndum að fá fólk á borðinu inn í pókarslúppuna. Skóli í sveitarfélagi, bara einhver ónefndu, sem búin að segja 3 sinnum nei að senda skólaforðuna til okkar vegna þess að hann missi peninginn. Ég man eftir svona 5 í augnablikinu tilvikum þar sem að félagsmálastjórar hafa hringt í mig, vilja koma börnum til okkar inn í skóla í Skeifunum, núna í haust, við erum að tala á síðustu 2 mánuðum, en þau koma ekki. Vegna þess að sveitarfélögin segja nei. Sveitarfélögin vilja ekki flytja börn. Þeir vilja frekar halda í peningana og hafa börnin heima, ekki koma í skólan. Vegna þess að það engin, ég veit að það ljótt að segja þetta, en þetta satt. Gera frekar ekki neitt, heldur en að færa börnin í skí. Og hvað finnst okkur það? Ok, ég skil þetta alveg. Ég skil alveg að lítið sveitarfélag má ekki við því að missa, tæpar 2 milljónir per barn, en það það sem börn kosta út á landi. Hér var búin. Þetta síðasta mín. Gaman að fylgjast með. Þegar ég tala skóla í Skeifunum, það alveg sama við hvern ég tala. Þá kemur þetta. Það verður gaman að fylgjast með. Einhver sigur inni. Það verður ekkert gaman að fylgjast með skóla í Skeifunum, fara sturtast niður klósettið. Það verður bara ekkert gaman. Ég á ekkert að vera með skóla í Skeifunum í fanginu. Þetta verkefni á heima hjá Menntamálastofnun eða hjá Menntamálaráðuneytinu eða hjá háskólanum eða þetta verkefni á ekki heima hjá mér. Það bara þannig. Og í mínum huga ætlaði ég aldrei að sitja uppi með þetta verkefni. Ég vildi bara fá gögn og efni að búa til fyrirmyndaskólan og svo bara hafðist þetta og þetta ótrúlega gaman og við erum einu örfáum sem erum með, við erum með nemendur, kennara, foreldra, skólastjórnendur, sveitarstjórnarmenn, við erum með alla flóruna í símanum hjá okkur. Og ég vil bara segja, ég vil helst bara múra okkur hérna inni og við setjumst bara niður og við búum til aðgerðaáætlun hvernig við getum gert þetta saman, ekki þetta fylgjast með. Og þá ég að hugsa byggðaáætlun og ég var búin að skrifa á mér að A12 væri námsbúnatorgi eða A11 og hitt væri skóli í Skeifunum. Og við erum að við setjum þetta allt saman og það er líka hugsa öryrkjabandalagið, skilji, ég er bara að hugsa allra veikustu börnin okkar, af hverju erum við ekki að vinna í þessu.
allra síðasta. Ef við ætlum að viðhalda blómlegri byggð á Íslandi og skapa og gera allt þetta glæsilega og skemmtilega og fablab út allt og allir glæðir sem að ég efast ekki að við getum gert. En ef við ætlum að viðhalda byggð í þessu 7. strjálbýlasta landi í heimi, þá verðum við stöðugt að fjárfesta í þróun á fjarkennsluhátta á grunnskólastigi. Það þýðir ekkert að horfa fram á því. Og við munum öll græða á því. Því að Akureyri bara svona 5 mínútum frá því að verða líka brothætt byggð. Og Ísland allt brothætt byggð. Það eru 232 lönd í heiminum og við erum 7. dreifbýlasta. Takk fyrir. Virkilega, það bara svolítið uppgefin eftir mjög áhugavert. Það hljóta að vera einhverjar spurningar núna sem brenna. Já? Okkur bara rosalega áhugavert og ég. Og ég hef hitt þig þennan grunnskólaskíðan, það var virkilega spennandi. Við varum að tala við fasteignamenn á skólaskrifstofu sem var á síðasta ári þegar við vorum allir. Og hann sagði það sem var að best út í þessari fjarkennslu sem var hálfstæðið væri á skólanum. Þeir var virkilega að sýna sem það og verið að sýna þáttum. Þannig að þetta víðanlega mikilvægt. En sérðu ekki á möguleika á því hvernig við þurfum að breyta þá fjármagninni á skólum til þess að fjármagninni náði ekki saman með það að ég missi kennara á skólanum ef ég leyfi þessum börnum og það. Ég hef þetta líka aðsögum sveitarfélag sem vildi ekki leyfa börnum fara eða sem ekki borga með börnum að fara í annan skóla í næsta sveitarfélagi. Þannig að foreldrarnir bara fluttu lögreglustjóra framhald og byggja þá í sveitinni og þannig að skattarnir þeir í hinna sveitina sem að skilja bara í sama stað. Þannig að þetta snýstur þegar við erum á skóla. Takk fyrir þetta. Já, ég alveg með hugmynd til að leysa þetta. Þetta bara svona skattur. Þetta bara að hvert sveitarfélag borgi ákveðinn pott. Þú veist, x mörg nemendagildi inn í einhvern pott eða þetta bara þróunarkostnaður. Þetta má líka bara alveg vera þróunarkostnaður. Grunnskólarnir hafa svo sem nóg með peningana að gera. En ég get bara ekki trúa öðru en við getum listið. Ég vil bara vekja athygli á þessu. Að við erum búin að bjóða sveitarfélögunum upp í dans með þetta, enginn hefur áhuga og hindrunin þess. Þannig að við hljótum að geta listið öðru. En ég kom því kannski ekki alveg nógu vel fram, en þetta 5 ára tilraunaverkefni gekk út á það, ég man ekki alveg tölunar og voru að tala einhverjar 30 milljónir á ári í 5 ári eða 40 eitthvað sem minnkaði síðan alltaf eftir því sem að tengingarnar yrðu betri, við sáum þetta þannig fyrir okkur. Þannig að ég held ekki að ef við ætlum að vera með eitthvað svona miðlægt til dæmis til þess að tengja saman skólaforðun og börnin og okkar flóknustu verkefni, að þá það ekkert eitthvað sem að þarf alltaf að kosta 10 milljóna á ári, skiljið. Það var bara að koma þessu á, því að stærðarhagkvæmnin þarf auðvitað að vera í lagi. Við getum ekki bara verið maður og mann, en það er algjörlega augljóst að við getum ekkert haldið þannig áfram. Þannig að einn kennari með 15 skólaforðunarbörn, það er bara fínt og það virkar alveg. Af því að þau eru heldur ekki úttalsmikil, börnin sem að hafa kannski árum saman ekki verið í skóla. Þau geta ekkert setið við allan daginn. En það þarf að þróa þessa fjarkennsluhætti líka því að auðvitað getur ekki skipulagt námið þannig að þau sitja bara alltaf í tölvunni. Það er miklu stærra verkefni heldur en það. Fleiri? Ég ætla bara að fá að koma upp svo þetta verður komið upp svona. Bara takkt og fyrir bara að segja og laust hvernig staðan er. Og ég tek undir bara hún er mjög alvarleg og
ég hef kaus ekki að vera að sýna eitthvað tölur hér sko í gær, en það sýna ekki góða þróun og það staðfesta það sem að Kristrún og aðrir hérna hafa verið að segja eins og Háskólinn á Akureyri er búin að skoða þetta í kjölinn, þetta liggur allt fyrir. Menntun fyrir alla skýrslan við skólaþjónustuna, það sem þú ert að segja núna, þetta alveg skýr mynd. Og ég hef verið óskað þess að byggðamálaráðherra hefði verið hér í lokin til þess að hlusta á þetta. Og ég fagna því að það núna komið inn í byggðaáætlun 3 mjög mikilvægar tillögur í menntamálum. Það var bara mjög brýnt að brýna alla hér inni og hringi í Sigurð Inga, segja þetta. Ég googlaði sem sagt hvað kostar að leggja kílómetra malbygg. Það kostar að leggja vegamilli Hveragerðis og Selfoss 13 kílómetrar, kostar 5 milljarðar. Tala um 400 milljónir á kílómetr. Men verður að fara að hugsa í sömu stærðum varðið menntakerfi. Ráðið verkfræðinginn menntaráðið sem að skilur þessar stærðir. Svona eru stærðir fyrir menntaráðið líka. Það ekki einhver vasapeningar. Og við erum komin á það stað, ef ekki gert eitthvað í þessu, að þá drabbast þetta niður. Þá bara hrynja það brotið niður. Líka að sýta ykkur tölurnar fyrir að sýna þetta. Og ég bara hvetja Hólmfríði. Það með það heimir álitið og komdu inn í stjórnarsáttmála núna, komdu inn í fjárlög næsta ár. Það er sameiginlega samgöngu og 16 mánuð. Já, það er innviðar álitið. Þetta eru skilaboð sem ég vil alltaf að koma frá þér ráðherra. Sko, að lokum kannski þá bara þetta að góðu fréttirnar eftir þennan harmleik eru að okkur ekkert að vandbúnaði. Við erum með tilraunaskólaleyfi hérna í höndunum sem ég að bjóða ykkur að koma með mér í. Við getum gert þetta og við þurfum ekkert að bíða eftir neinu. Það búaðstingið samband. Við þurfum ekki að bíða eftir nýju appi eða nýrri áætlun. Við þurfum bara að byrja. Það eru góða fréttir. Er einhver fleiri spurningar? Vil einhver annar fá mikrofóninn eða má ég halda áfram? Nei, ég Nei, það nokkuð? Er ekki svona, ekki ágætis lokaorð? Takk kærlega fyrir. Það er þó alveg að koma að lokum þessara samkomu, sagði ég það ekki áðan líka. En hann Karl Björnsson ætlar að fá að slíta þessari ráðstefnu, framkvæmdastjóri Sambands íslenskra sveitarfélaga og stjórnarmaður í byggðastofnun. Nei. Já, þakka þér fyrir Mattur og þakka þér fyrir stjórn ráðstefnunnar og ágæta samkoma. Ég þakka Byggðastofnun, Mýrdalshreppi og samtökum sveitarfélaga á Suðurlandi, Háskólahöfuði Suðurlands og fulltrúum sambandsins fyrir mjög góða samvinnu við undirbúning og framkvæmd þessara byggðaráðstefnu. Ráðstefnan hefur svo sannarlega verið metnaðarfull. Hér hafa margir sérfræðingar miðlað úr viskubrunni sínum. Við höfum hlýtt á boðskapinn, tökum hann með okkur heim og nýtum við þróun og ákvörðunartöku í nútíð og framtíð. Ég þakka sérstaklega Byggðastofnun, en starfsemi stofnunar til mikilla fyrirmyndar. Hún sinnir hlutverki sínu ákaflega vel og þar fer fram mikil og fagleg vinna í þágu byggða landsins. Það er virkilega gaman að fylgjast með því öfluga starfi sem stofnunin, enda stofnunin einstaklega vel mönnuð. Hún eins og allir vita staðsett á landsbyggðinni og skýrt dæmi hversu vel getur tekist til að starfrækja ríkisstofnun utan höfuðborgarsvæðisins. Ég vil líka óska stofnunin til hamingju með því nýja glæsilega húsnæði sem búið að reisa fyrir starfsemina á Sauðárkróki og verður reyndar formulega veikt núna á föstudaginn. Reyndar var að tekið í notkun í júlí á síðasta ári. Þannig að það er svona svolítið langt síðan að hefði átt að vígja en var ekki hægt eins og allir þetta. Nú mörg undanfarin ár hefur það verið vilji og stefna Sambands sveitarfélaga að sinna betur en áður þróun byggðamála samfara því að styðja við valdeflingu hjá heimamönnum í héraði. Það hefur sambandið gert með því að styðja þunga þróun sóknaráætla í landshlutum.
Við höfum lagt okkur fram að efla og þétta samstarf sambandsins við Byggðastofnun og tengsl sveitarstjórnarstigsins við Byggðastofnun eru afar mikilvæg og raun forsenda þess að vel takist til við framkvæmd byggðaáætlunar. Þessi tengsl hafa styrkst verulega undanfarin ár og því bara fagna. Nú liggur fyrir Alþingi tillaga til þingsályktunar stefnumótandi byggðaáætlun á 2022 til 2026 til umræðu og afgreiðslu. Vonandi sem allra fyrst. Sambandið og stjórn Byggðastofnun hafa nú þegar hvatt alla nýkjörna þingmenn til að taka tillögu til umfjöllunar þegar í upphafi þings. Það er ekki eftir neina að bíða. Tillagan er afurð víðtæks samráðs við almenning, sveitarfélög, þingmenn, ráðuneyti, atvinnulíf og hagsmunaaðila um land allt. Í henni er áréttað mikilvægi náið samráðs við framkvæmd byggðastefnu. Þá er byggðaáætlun tengd með beinum hætti við aðrar opinberar stefnur og áætlanir sem máli skipta þróun sjálfbærra og blómlegra byggða land allt. Byggðaáætlun skal lögum samkvæmt hafa meginmarkmið að jafna tækifæri allra landsmanna til atvinnu og þjónustu, jafna lífskjör og stuðla að sjálfbærri þróun byggðarlaga land allt. Ég vona að nýkjörið Alþingi taki þessum áskorunum og taki mál til umræðu afgreiðslu sem allra fyrst. Við hjá sambandinu fögnum því mjög þegar byggðamálin voru færð til ráðuneytis sveitarstjórnarmála. Við höfum lengi verið þeirra skoðunar og trúðum því að slíkt breyting myndi efla tengsl byggðamála við sambandið og sveitarfélögin sem við getum að ég tel öll verið sammála að hafi tekist mjög vel. Yfirskrift þessar ráðstöfnu menntunám staðsetningar felur í sér tiltölulega nýja hugsun í menntakerfinu, sérstaklega þegar kemur að yngri nemendum, en viðfangsefni hefur aldrei fengið byr undir báða vængi þessu fordæmalausa COVID ástandi. Sveitarfélög tóku alfarið við rekstri grunnskólana fyrir 25 ára. Ég efast að nokkur hafi hugleitt þá að nemendur ættu að geta stunda nám í framtíðinni án þess að mæta í tiltekna skólabyggingu. Skóli án veggja eins og eitt erindið heitir ráðstefnunni var reyndar ekki flutt. Með því verði stuðlað að jafnrétti til náms og bætt aðgengi nemenda að gæðanámi og kennslu óháð búsetu. Bætt þjónusta við skóla á landsbyggðinni forsenda jafnra tækifæra til menntunar eins og fram hefur komið hér á ráðstefnunni. Í tilefni þessa 25 ára áfanga mun sambandið á skólaþingi sínu sem haldið verður 8. nóvember standa fyrir umfjöllun þennan mikla verkefnatilflutning frá ríki til sveitarfélaga. Markmið er að horfa til næstu 25 ára en ræða jafnframt hvernig til hefur tekist. Ég hvet ykkur öll að taka þátt í þinginu. Menntunarmöguleikar og störf í heimabyggð eru grundvöllur þess að við höldum út í fjölbreyttri byggð land allt. Þurfi börn til að mynda að fara heiman strax við 16 ára aldur minnka möguleikar á því að þau muni snúa heim. Fullmenntuð til fjölbreyttra starfa að námi loknum. Ljósleiðaravæðing landsins hefur tekist afar vel með framkvæmd hins metnaðarfulla verkefnis Ísland ljóstengt. Ríkið, sveitarfélögin, þjónustufyrirtæki og íbúar á viðkomandi svæðum hafa tekið höndum saman í þessu verkefni. Það er þó mikið verk óunnið en það er að ljósleiðaravæði minni þéttbýlisstaði. Sambandið er nú þegar búið að hvetja nýkjörna þingmenn til að leggja sitt af mörkum svo við getum náð því markmiði að ljósleiðari ná til 99% heimila á Íslandi. Slíkt er ein aðalforsenda þess að jafna búsetuskilyrði allt land. Einnig er það algjört forgangsmál til að tryggja þannig atvinnuöryggi þeirra sem möguleika hafa á sinna störfum án staðsetningar og tryggja aðgengi og menntun og skólaþjónustu óháð búsetu. Það er því fagnaðarefni að sjá þessar áherslur endurspeglað svo kröftulega í tillögu að nýrri byggðaáætlun þar sem finna má aðgerðir sem lúta skóla og menntun óháð búsetu. Má það nefna aðgerð sem lýtur að þverfaglegu landshlutasteymi þar sem markmið er að styrkja og auka heildstæða þjónustu á sviði félags-, heilbrigðis- og menntamála og auka þannig ávinning notenda af þjónustu ríkis og sveitarfélaga meðal annars í heildstæðri skólaþjónustu. Einnig er fjallað stafræna kennslu og kennsluráðgjöf, starfsþróun og starfsfólk í leik- og grunnskólan og ráðstöfun fjármagns til grunnskóla. Svo er það verkefni Ísland fulltengt 2026 en fjöldi sérfræðinga á sviði byggðamálum allan heim til einmitt góða nettengingu vera eitt mikilvægasta byggðamál nútímans. Góð tenging fyrir mikið gagnamagn mun auðvelda mörgum að taka sér aukin verkefni þar sem staðsetning starfsstöðvar skiptir ekki máli eins miklu máli áður. Fjórða iðnbyltingin er hafin og getum við vonandi öll sem allra fyrst stolt tekið þátt í henni óháð búsetu. Að lokum ítreka ég þakkir til allra sem staðið hafa þessar ráðstöfnu þáttakendum öllum og sérstaklega þeim sem hér hafa flutt erindi
og ykkur öllum þakka ég fyrir samveruna og eigið góða heimferð. Ég slít þessari ráðstefnu. Það er